internet. Pero nos a solushoná e problema. Internet ta stabil bek atrobe. Meneer a bisa ku nos tabata tin un problema ku internet net riba nos dia. Pero nos a solushoná e problema. Nos kai bek atrobe i meneer a bisa Positive Media Curaçao a hasi 20 aña. Anto ma hasiel gewoon el a bin riba Facebook como Radio Positivo Curaçao. Osea nada cu bay live papia ni nada. Osea el a bin asina. Anto despues el a bira nos conocimientos. Nos a keda papia Dies aña, Peor el a cambia di Positive Media Curaçao. Awor Positive Media Curaçao el a wordo di hack. Nos a bringa kuné ku e hacker na tur manera pa e no kue nos material, kue nos page pasobra nos no tabata entra. Pero lamentablemente nos a perde. Ora nos a perde bataya, ami komo doño di material, editor, sound, Kuminsá bèk di nobo ta duru, duru. Bo ta kuminsá bèk di nobo. Mi ta bisa flat, danki na tur mi amigonan. Sí, anto el a bira ku komo mi di bo sa, nan hek so I am done, mi ta kla. Pero nan a bisa Cornel siguidónan ta bisa bo ke ku abo sigui Boneiru. pasa hopi spot, nos a bin hopi spot traha, anto esei tambe nos a bai pasa pa asina ya tur hende ta kòrda òf mas mihó ta biba e momentunan ku nos tabata ta ègt luchando promé ku nan hèk, luchando luchando. Laat ons ban pa spotnan. Cara di Positive Media nos tabata ta tin nos slogan tambe ku e slogan tabata bisa Radio Positivo e lus di positivismo. Komensá nos a keda usa e Radio Positivo pa asina nos por a sigui osea ègt sigui mustra ku nos ta por. E logo ki mi ta kere mustra bosan pero ya e logo ta akinan. Nos tabata usa tres plataforma e tempu ei ku tabata ta Facebook, YouTube ku Instagram wak kosnan ora bo tabata ta yòn bo tabata ta ègt usa kosnan ègt bo sa bo ta kuminsá den e ko no pero hopi lucha hopi kos i i nos a traha ora nos a ta kuminsá ku programa era pura pres tabata usa pura pres tabata ta usa hopi positive media Esaki tabata nos logo, nos tabata kuru kuru ainda, nos no tabata sa di nada, nos tabata ta gewoon, osea nobo di e kosnan. Esaki tabata e logo Real Men, e programanan di Real Men di Positive Media di Curaçao of e tempu ei Radio Positivo NTV ku nos tabata ta pasa hopi programa mes, hopi programa pa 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 osea ègt pa hasi hende sabí e tempu ei tambe ya nos tabata riba YouTube tambe bou dje nòmber Radio Positivo Curaçao. Radio NTV Positivo Curaçao. Kumsa nos tabata bini hopi bon ke Dubai e mesun slogan Radio Positivo e lus di e lus di positivismo esei tabata e slogan ku nos tabata usa e tempu ei e tempu e tempu ku Ègt dushi tempu, no? Dushi tempu ora ku nos a kuminsá. Nos a kuminsá ègt asina. Nos a kuminsá kuru, nos no ta sa nada di media ku nunde ku nos, pero lo mi bai tuma kontakto ku Betty, pero dis laga mi bai pa un break chikitu, pasobra nos tin sponsornan tambe, sponsornan ku a kere den nos, sponsornan ku ègt nan ku Famianan tambe ku a join The road ahead is waiting for you, and it's up to you to take the driver's seat and make the most of your journey. Drive to innovation and be the change maker that the world needs. Drive to experience and make every moment count. Drive to love and let your heart guide you on your journey. Take a detour, go off the beaten path, and explore the unknown. Drive to enjoyment and find happiness in the little things. Set off on your next adventure with confidence. Drive to your dreams and unlock endless possibilities. Book your rental car online today. Drive with freedom. You've fallen for the dream of me, haven't you? My sun-kissed shores, my endless turquoise waters, my rainbow of pastels. But oh, my love, I'm so much more. Around every corner, every lively spot, every hidden cove, every new adventure above and below is my vibrant soul. When we're together, you'll feel it. The history that tells my story, the community that welcomes you in, the blend of cultures that feel like a whole new vibe. Every glance, every laugh, every taste, every touch, every moment awakens all your senses. You see, I'm more than just a destination. I'm a warm embrace, a memory you'll carry in your heart forever. And I'm even hotter in person. I've got all this love to give, and it's all here waiting for you. Yours truly, Curacao. I'll see you soon. Nos stay back. Nos base ta wak ku nos sa. Bo mes ta hasi control tur cos ta cana manera mester ta. Pero mi wak check aki. Si. Si. Mi wak. Nos tin ku chèk wak kiko sta kana bon riba internet tambe. Sí, pero manera nos tabata papia, Positive Media, nos tabata tin nos slogannan, nos tabata tin logonan di e temporada di di bo sa ora ku nos a tuma nos a nos a bin hinka Dios aden den nos den nos kosnan. Ku nos di hey, da nos kuminsá hinka Dios tambe den nos konan. Kuminsá djadumingu ora ku tin e e e kuaresma ku tur e konan nos tabata pasa nan nos tabata pero nos tabata tin hopi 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 programa. Programanan ku bo ta keda manera special nos nos a tin programanan ku ègt. Mi bai kuminsá, bo ta kaba. Manera nos a tin Real Man, nos a tin Cura Plus boluntario e tempu ei. Ki ta pasando aki? Sí, e tempu ei. Sí, bo tin ku wak tur e kos aki. Sí, e tempu ei, no, ah, nos ta buta nan tiki tiki. Nos ta buta nan pa bo sa mira ku kon nos a kuminsá. Nos a kuminsá ègt asina aki. Nos a kuminsá ku ku ideanan ku nos no por a, mi no a verwagt ku nos a bini bin ku ideanan asina ki ideanan ku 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 bo ta keda manera ok manera dia ku nos a introdusí e yunan di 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 Cura Plus e yu e dia ku Cura Plus Media wòrdu introdusí esei tambe ta danki na Positive Media kuminsá Positive Media Curaçao a traha yu tambe. Mester ta tin yu ta bini su tras. Por den dies aña el a traha mas, el a bira mas en grande haciendo un bon trabou. Ta spera mi ta hañando nos presidente of un di directeurnan cu tabata ta handle cu Positive Media. La nos bai tuma contacto cu nan entonces nos ta bin bek pasobra di bai papia di Positive di di Positive Media foi di binti bin ari di awor aki. Nos no ta keda kla, nos ban tuma kontakto ku nan. Sí, manera mi ta bisa, y ora cu nos Positive Media, no Radio Positivo a cuminsa, of el a bira Radio NTV Positivo, nos a cuminsa cu un meta pa informa, educa, haci hendenan un tiki mas sabi cu ayera. Bon programanan nos nos tabata tin e tempu ei promé ku nan a hack nos, promé, promé ku nan a hack nos. Nos a tin bon programa, nos a tin hende tabata kritiká tambe pasobra ègt ora ku nos tabata hasi sierto programanan, por ehèmpel karnaval ku tur e konai, bo ta haña bo ku hende ku ta bin kritiká bisa bo komo por ta positivo, bo ta pasa kiko, bo ta haña bo ku sierto hendenan tabata buska moda di. Nos a bisa plama kos, kita kos fo'i mesa, pero pa hasi e kos mas kòrtiku, nos a disidí di upgrade Positive Media, nos a kita, nos a kita e e radio, anto nos a bai focus mas riba e, hey, entro, ban hasi propaganda pa Kòrsou. Esei tabata ta nos mi meta. Kuminsá ora ku mi a disidí di kita e radio, pasobra ya e radio no tabata importante mas pasobra nos a nos a shut down e radio, nos a shut down e radio, anto nos a keda di focus riba media so, media so tabata di focus. I e media nos a disidí di change e logo. Ora nos a change e logo, nos a change e logo, esei esnan CBT. Nos a change e logo, nos a hasiele, nos a hasiele, ai ai, bo a mira cuanto cos nos tin guarda, cuanto cos nos tin guarda den file di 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 Positive Media. Nos nos a bin cu. Che cambio. Nos a bisa e e nos ta bay cambia e logo. Mi wak cu mi pone e logo. Logo mi ke haya. Si mi logra haya e logo nos por nos por sigui. Si, e ora nos a bini nos a bin cu logo nos a dicidi nos ta amplia Nos ta bay amplia e e e e positive media, nos ta bay haciele en grande, nos ta bay focus riba otro cos cu nos tabata nos tabata pensa. Anto e ora nos ta dicidi, hey, bo sa, Laga mi bai traha un logo nobo, un logo ku ta match ku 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 Positive Media, un logo ku nos por bisa, ok, esaki ta Positive Media, esaki ta e kara di Positive Media, nos ta nos ta bai nos ta bai hasié pa e bira mas rekonosibel ku asini ya tu bo ta bo ta sa ku hey esaki ta e trabou di Positive Media, esaki bo ta hasi, esaki bo ta bo ta bo ta bo ta buta pa bo hasi. Ora nos a bin ku un logo, nos ta kòrda nos a kuminsá ku logonan asina aki. Nos a kuminsá ku logonan asina aki. Anto e logo ei tabata ta e logo, esaki tabata su logo promé, pero e no tabata tin, ora ta tin foutnan chikitu e no tabata tin e e kòma bou di e Q di Curaçao. Nos a drech'é, nos a drech'ele, nos a hasiele. Osea, bo tin ku drecha drecha foutnan. Anto ora ke tu bai e kòma no tabata tin. Anto e dia ei nos hasi asina aki, nos a bini ku e kòma. E kòma ku tabata falta den dje. Nos a bin ke kòma. Te ora e tabata zona Positive Media Curaçao. E ora nos a bin ku e nòmber, mi mes a traha e logo e tempu ei laga Dutly e tempu ei wak e, Dutly tabata gust'é. Anto esei ei nos a hasi tambe. La nos ban pasobra pa kolmo e ta yama nos tambe. La nos ban pa un break chikito asina òf dis pa nos atendé kuné aki. Nos ta ei bèk mesora. Sí, nos tin Dudley Ferdinandus, un di e un ku a kere den Positive, den e tempu ei Radio Positivo Curaçao prome ke el a kambia di nòmber bira Radio Positivo. No, Radio NTV Positivo Curaçao, pero el a kuminsá riba Radio Positivo Curaçao. Dudley, awe nos tei komo un selebrashon grandi pa un media ku hopi hende no a kere den nos, esei ta unu. Hopi hende a bati nos e tempu ei tambe ora nos a kuminsá. Hopi hende tambe nos haña kritika di pastornan, si mi ta kòrda, ku dikon nos ta pasa kos positivo anto boso ta pasa karnaval òf boso ta pasa kiko, dikon boso ta pasa kiko? Pero nos tin un konta tur e kon ei pa pa nan mira kon bin kon nos a yega aki kaminda nos ta, kaminda Positive Media Ta awor ke maske ku bo ke bai bai den e historia mahoso kon nan a hack nos, pero tòg nos ke papia e kon Radio Positivo a kuminsá, kon abo a konosé a Radio Positivo i ku bo a yud'é kana yega kaminda e ta awor aki te ku awor aki bo ta proud di dje awor aki. Maske ku bo ta patras di kama, patras di kortina, so abo ta un djendenan ku a bai patras di kortina, pero hopi kritiko ku ora un kos bai robes mesora bo ta bula den. Pero ami komo, ami komo doño, direkteur ku tambe dje radio, ami ta bisa fe awor ki publikamente, danki na e meneer aki, Positive Media ta kaminda e ta awor aki. Na prome lugar danki na Dios, esei ta unu, i danki na e meneer aki, Ku Positive Media Curaçao ta kaminda ta awor aki, pero promé ku nos bai pa bin papia di Positive Media Curaçao, te nos bai papia di Radio Positivo Curaçao. Nos tabata Radio Positivo Curaçao. Dudley. Sí, e tabata Radio NTV Positivo Curaçao. So mi tin e flanea mi dilanti. Chona mi ta ta mi no ta mustra flanea bo pasobra flanea ki ta warda den kashi el a haña tur e ringwernan di aña ku ta mustra ku tur flanea bieu i tal. So ta mira esaki tabata e logo. E logo mi ta kuminsá na felisitá Rich Richardson Ignacio na e selebrashon di 20 aña pasobra awe ora el a manda bisa mi 10 aña anto como a bay sinta wak e cosnan mi di hepa si e ta papia di 2005 pa 2025 ta cua 10 aña e shoki ta celebra pasobra ami no ta mira 10 aña mi ta mira 20 aña mi dilanti aki pero mi a comprende pasobra mi tambe tin e mesun fout haciendo cu e tambe ta corigi mi cu mi fundacion cu tur dia mi ta bisa tal loga. Un otro hende a corigi mi bisa mi, No, abo ta fin 96, bo 97, 96 bo ta bisa. Bo por ta tin, bo por tin binti pico aña. Bo mester a pasa esey caba. Um, un persona cu, manera ami, cu ta tin, cu tin un experiencia den loke ta radio, television, m'a traha pa basta aña como director di programacion, Ke men di mi sa kiko ta nifiká konstruí un programa, kiko tene kuenta kuné, kon e hende mester papia, kiko hende mester hasi, kiko ta e kalidat di programa. Anto ora e kabayero ke aserká mi, mi ta kere N tabata sa ku kiko e tabata bezig dor di aserká ami pa hasi algu, pasobra Dudley ta un persona E no ta hinka su mes den kos mediokre. Ora mi ta hasi un kos pasobra mi ta kere, anto mi ke pa e hende ku mi ta kanta kuné realisá ku no ta importá ki background bo tin, ki estudio bo tin, ta importá kon habrí bo ta pa gatia, kana, krese i bira profeshonal. Pasobra hopi bia nos ta pensa bo mester tin un doctorado, un doctorado den comunicacion y prensa p'e tipo di cosnan aki. No, bo mester tin un sentido di kico hende ke scucha y con e ke scuch'é. Anto pa bo sa kico bo ta bay trece dilanti. Un un conocimento di cosnan general y cosnan cu ta importante pa bo sa e puntonan detayado di loke bo ta papia. Anto ora e caballero ke acepta mi, Ku ta den e mesun kamber ku mi ta sinta aki, pasobra ta aki den den e kamber aki Radio i TV Positive Curaçao a kuminsá. Den e kamber aki nos tabata reuní tur atardi te ku anochi nuebe or dies or ku tabata e último programanan. Tin dia flow ta dal nos palu ku guest nos tin ku kanselá. Hopi kos. Anto tur dia tabata un reto pa Rich komprondé kiko mi ke men di ku hiba bo radio na un nivel otro. No keda na e nivel chikitu. Nos a tin hopi diskushon, nos ta tin momentonan ku mi ègt mester a mustra tende un kos aki, si bo ke mi, anto bo tin ku duna mi espasio pa mi guia bo. Si no, kue bo koroto, bo bai kuné na bo kas, anto bo hasié. Anto e tabata sa, e tabata sa ku mi no tabata ke pa e hasi nada, mi ta ke pa e gana su eksperensia, kaminda tin un kai, pero pa e realisá ku Bo tin potencial. Anto, esei ta loke mi ta mustr'e. Bo tin potencial, pasobra si e cos a bin den bo mente como un idea, anto bo a realis'é, bo tin cu lag'é crece yega na un nivel cu mañan cu sus ke. Asta tin ora mi tabata papia cu ne di, Tende, si bo ke propaganda no, bo por tin programa ta cuminsa seis or, anto cuarto pa seis seis ainda mi ta sinta dilanti di e e e e camara ta warda bo conecta. Keme mi tabata mustr'el si Radio Hoyer no ta hasié, abo tampoko no tin mag di hasié. Sí, e fout ta chikitu, e fout ta ku ora nos sa bo, pero ata tene Curaçao ta tarda, di kua mi bo mi ta kon nan fout si chikitu dai. No, Tele Curaçao su asuntu, abo tin ku superá Tele Curaçao. Anto e kos te mi tabata mustr'é, ku tin ora mi tabata bis'é, Ey, mi no tin mag di sinta dje sinku binti minuut. Guest ta sinta dje sinku binti minuut of presentador di un programa tin ku sinta warda te kiko esaki, esaya, esaya. Anto tabata kosnan ku n'e momento ey mi ta kere e tambe tabata kuminsá realisá ku hepa, m'a kuminsá un kos, pero e kos aki no ta un kuestion di hòbi ku mi ta hasi tur kos manera mi ke kon ku ta nashonal pasobra tin hende ta skucha, tin hende ta tende, tin hende ta kuminsá bisa hepa era e e proyekto aki ta diferente, nan ta hasi kos diferente, bo a komprendé? Anto mi ta kere poko poko e tambe a kuminsá. Anto mas ora mi a kuminsá ta krea e programanan p'e Mi ta kuminsá yena su programashon pasobra shonnan nos tabata tin un programashon. No ta kuestion di bini bin hasi pantomina, nos tabata tin un programashon for di programanan di farándula, programanan di kultura, notisia. Asta esei mi ta tin ku hasi, sinta traha notisia, rekopilá notisia pa mi por pasa. Nos tabata tin notisia di farándula, Nos tabata tin programa di famia, nos tabata tin programanan di salú, ok, i nos tabata tin programanan di na diferente idioma, ke men den e kamber aki tabata manera un studio di televishon, pasobra ta tin ku kambia dekor, pasobra un dado momento un por keda mustra un muraya pus tur tur dia, pa bo sa no kere ta gaya mi ta gaya paso ata e muraya pus ata e muraya pus ku awo aki kos ki ta un kamber e ta esei tabata e ruimte ku tur kos tabata wordo hasi ke mi awor ke lo bira normal e kamber ku e tabata ta den e huki aki banda kende boso ta mira e kashi einan tabata tin e bar ku tabata usa komo su studio pa pone tur kos riba dje anto Ami tabata sinta sea aki banda of e banda, anto bo sa kiko ta tristu ora sa seis or bati bo ta sinta nechi, bo a drecha bo kara, bo a pone bo kosa, anto ban warda señor Richardson abo ban di dies pasa di seis, anto net ora ta bay kuminsa bam flow asi bdup basha e internet abou. Keme esaki tabata kosnan ku mi ta bisa a moldié. A shape nos tabata tin hendenan ku tabata ku nos, nos tabata tin hendenan ku tabata kontra nos i nos tabata tin hendenan ku tabata mira nos komo un problema, un kompetensia pasobra ki mishi dos hende ku ya ta hasiendo algo asin'aki. I e punto tabata ta Kada programa ta tin kontenido. Kada programa tabata programa ku ta ta na nivel. Kada presentashon tabata un presentashon i tabata programanan ku bo ta ta haña gana di skucha bèk e siguiente dia. Anto esei tabata e kos ku mi ta bisa ku a hasi n'e momentu ei Radio i TV Positive Curaçao fuerte. Tatin momentonan ku nos a kai pasobra nan a bisa, Laga nos kita nan fo'i mapa un ratu, pero esei a duna e chèns pa por pa a por a bai reflekshoná, pensa, analisá i awe ku e tin su mes studio na su kas di kua mi ta super orguyoso pasobra kisas aki tabata ta su box. Kaminda tabata gatia lanta para n'e box p'e kana pa despues e tuma e desishon di bai i hasi su kos na su forma, na su manera, ku e kapasidat ke tin ku awor ki mi ta bisa mi ta super super orguyoso i mi ta kontentu ku ami, Dudley, por tabata parti di e desaroyo aki, e kresementu aki. Anto pa djis pa hendenan kòrda un tiki, nos a tin programanan manera Log In ku Robert Singh dunando informashon di HIV riba na ingles ku tabata papia. Nos tabata ta tin e programa NH Share Love Family Matters ku Natalie Harms. Tabata un programa ku tabata deal ku situashonnan di famia den diferente aspekto. Mas ku un status, nos tabata un dje promé hendenan ku a kuminsá duna un programa kaminda personanan HIV tabata papia habrí riba situashonnan, riba puntonan, riba kosnan ku ta pasa. Sperando Pasku. Sperando E Pasku, e programa programa ku ku a dal Sperando duru. Pasku. Pasku tur hende si ta pa warda december yega pa nan ta wak kiko ta bini paso e Sperando Pasku e tabata dal fuerte, tabata dal Sí, fuerte, sí, sí, nos sí. tabata bin ku ideanan, dekorashonnan, kon ekonómiko nos tin ku biba Pasku, kon stòp di gasta sèn. Sperando Pasku. Te awe ainda tin hende ta manda tin ora bisa n'tin nada, n'tin nada. Sí. Nos ta tin den pilon tu djasabra Uf. un programa di cultura adora temporada di Sehu bini tabata e temporada shop. Nos tabata tin Men's Health Body and Mind and Spirit tabata un programa cu tabata papia di natu di nutricion con tene nos curpa sano kico ta e cosnan cu nos tin cu haci nos tabata papia riba kosnan importante ku hende mester trata sa. En nos tabata tin e programa, pa boso komprende no, nos tabata papia di programa spiritual tambe. Sí, Nos programa. tabata tin programa, nos programa spiritual tambe. Nos tabata tin enkuentro spiritual, anto nos tabata tin un otro mas ku awor ke no ta bini na mi mente. Nos tabata tin Real Men. Sperando Cuaresma. Esperando Cuaresma. Sí. Nos tabata, mira, nos tabata tin nos programa di cua, nos programa di di temporada di Cuaresma Semana Santa. Santa. Esei ta Nos esun tabata cu, tin e. esei ta esun cu haci mas impacto riba, riba Radio Exactamente. Positivo, Tur djabièrnè pasobra tardi. ora cu nos, mi ta corda precies, ora cu nos a cera e programa dia di E ora tres or, prome ku tres or bati pa tur hende bai nan kas. Ora ku nos a hasi e programa e prome bia nos a sinti kompletamente manera un pas a baha den den e studio pasobra nunka niun hende no a yega hasi un kos asina. Live, live. Anto nos a keda hasiele anto ta einan nos a kuminsá e kritika. Sí, e Paso promé nos. programa tabata ku ti Sha, ami ku ti Shani riba un Bièrnè Santu atardi ku nos a hasi e Pashon di Kristu pero di un forma kompletamente diferente usando realidatnan di bida diario. Anto manera Rich ta bisa te nan e kritikanan a kuminsá di kon bosan ta Pasa ku e karnaval, anto despues ta binga e kos ei, a ta papia kuenti ku e Dios ku kiko ta unu bolbe. Anto te ku nos a bai hasi investigashon wak ta ken no, pasobra nos mester sa dikon dikon e kritika ta bini no. Nos ta bin sa ta di di un pastor. Sí, anto e kos tabata ta ku nos no tabata un radio religioso, nos tabata un radio positivo ku tabata kue tur kos sin ke den un bachi positivo. Nos tabata tin Real Men, un programa ku mi ta kere ta nos tabata esunnan ku a kuminsá ku un programa asina, kaminda tur djasabra anochi hende hòmbernan ta bin huntu. Sinta papia, diskutí riba tópikonan ku tin di aber ku hende hòmber sin importá rasa, religion òf orientashon. Nos tabata gewoon stret. A red su baby ku ami ora mi ora e temporada kuminsá. Ah, temporada di orkan. Ora e programa, ora e temporada kuminsá, ami ta hala tras pasobra mi no ta mete ku e programa ei, e programa Weather and Hurricane Season. Tabata un dje programanan ku Dudley tabata keda leu pasobra ami no ta ta mete mes ku nada ku enti orkan, ku weer, ku kiko, pasobra E e e e manera ta bisa e director di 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 seccion meteorologico ta ta sinta den studio. Anto nos ta ta keda afo. Nos hobennan tambe tabata tin nan espacio den nos programa. Anto nos tabata tin tur djabierne vibes. Caminda nos hobennan tabata bini hunto Kòmbersá, papia, awe tur ta hóben, adulto, tin a bai studia, tin ta Un di nan, traha, un di pero nan ta den dins ku mi konosé, esun ku tabata sí, ta esun mas mi fafelu den e grupo, awor ke ta den dins. Mi a mira e dos sí, bia asina. sí, mi sa di kuater di nan muchu muhé ku ta studiando na Hulanda, tin dos gai tambe studiando na Hulanda, pero tabata un tim di hóbennan ku den nan estilo, den nan forma, Tabata hasi e programa aki dirigí pa Tishani Martina kende tabata dirigí e programa, anto nan tabata papia hover di hopi tópikonan interesante. Anto pa bo wak no. Pa bo, pa mi dis un hèki Pa nana, pa bo mira kon e koi hóben nos a haña un hóbensita ku ku tabata famia di un parlamentario awor ki nos no ta menshoná su nòmber so nos a tene privá ketu bai ku e famia komo se e mama a hinka konfiansa den nos kòrda pa bo mira kon leu Exacto. nos a yega ku mama a hinka konfiansa den nos anto e mama tabata wak e programa tambe pa wak ku enbèrdat su yu tabata safe anto mi ta kòrda e mama duna un bon pluim p'esei kabo i mi tambe ey Prome bra ku nos a bin ku un kos asina i e hobennan ta papia hopi abrí, sigui ku e bon programa. Exacto. Anto e mama tabata trese su yu tur dia, tur dia, tur dia pa e e e kosa. Exactamente. Nos tabatin mayornan ku tabata bin trese nan yunan, mayornan ku tabata pendiente. Anto mi tin ku bisa señora Natalie Harms ku tabata tin e programa di famia tambe tabata sòru pa buska e hobennan, trese nan aki nan, anto pa e kosnan kana. Nos tabata tin un team. Nos tabata tin un team di diferente hende. Nos tabata tin hasta Mario Kleimuda ku un programa hopi interesante ku tabata analisá kosnan riba un sistema polítiko den e tempu ei. Situashonnan ku hopi bia nos no sa kon papia di nan, Mario tabata papia di e programa. Mi no ta kòrda e programa su nòmber pasobra ta asina tantu programa Oh, ta hopi nos ta programa tin tin. den Hopi momento programa, ei. hopi programa mes Hopi nos ta tin. programa nos ta tin. Anto mi ta bai mas leu ainda. Nos tabata tin programa ku asta tin hendenan tabata bisa pero pakiko nan tabata tin e tipo di programanan. Nos tabata tin un programa ku yama True Colors kaminda nos tabata hiba invitá hendenan di sekso diverso den periodo di Pride pa nan bin papia, pa nan bin komuniká, pa nan bin informá kiko tabata pasando. Anto nos tabata bai e eventonan Anto transmití na live. Ke men Esei di. ta un invitashon nos a haña pa nos bai pasobra nos tabata ta gewoon live, nos abo haña invitashon, anto bo di ku mi, hey Richardson, nos tin ku bai live den e gay pride, anto ta mi prome eksperensia pasobra mi di, what the fuck, ata mi tin ku bai den un kos ku mi no tin mesun kabat ku kuné ta Dudley, pero. Nos haña nos a tin ku bai i nos a hasi impakto tambe grandi einanan. Nos tabata ta e promé media lokal ku tabata bai live riba Facebook anto pasa e kos ei. Exacto. Anto hendenan a aprecia anto e el a yuda tambe den mustra cu e radio ta un radio caminda tur hende tabata bon bini Tur hende tabata haña e espasio di papia i e tabata duna nos e libertat di dor trata tópikonan ku hopi bia otro hende no ke trata pa no haña stèmpel òf pa dede wòrdu mustrá riba nan, pero nos tabata wak e parti di komunidat tin ku wòrdu informá i komunidat tin ku wòrdu informá di un forma. Positivo. Bo a komprondé? Anto esei tabata e kos great di kada un dje programanan. I meskos tabata e ora Cura Plus a haña espasio den e radio. Ku Cura Plus tambe a bin ku un kantidat di programa ku tabata tur siman kaminda nos por a papia abiertamente di di hiv den diferente espasio, programanan di hoben, programanan di hende muhé, programanan informativo, edukativo. Ke men di ami ta bisa shownan awor aki Positive Media Curaçao, e tempu ei radio i TV Positive Curaçao tabata un proyekto ku a duna espasio. A duna espasio no solamente pa e por a mustra, pero tambe a duna espasio pa otronan ku fásilmente no ta yega un kaminda, anto nan por a trese nan informashon, nan por a trese loke ta biba den nan. Pasobra Kada hende ku a pasa den e periodo den e proseso aki tabata papia di kurason, tabata papia di loke ta pasa den kaya, di loke ta pasa den bario, di loke ta pasa kaminda nan ta, anto nan tabata tres'é dilanti, nan tabata diskutié dilanti. Anto esei a pone ku e tabata un famia ku tur su ups and downnan, manera kualke famia por tin, pero ku na final di dia kada programa ku tabata wòrdu tresé dilanti tabata tresé dilanti di un forma ku e informashon tabata yega pa por a eduká i pa por a konsientisá e komunidat i kaminda mester a siña e komunidat kon prevení nos hasié. Anto mi ta kere awor aki den e bachi nobo ku e ta. Mi no por bisa nada mas di verwacht ku lo e sigui krese, ku e lo yega kuarenta aña, anto ku kisas aki un par di aña e no ta un proyekto di den un kamber na kas, e ta un proyekto di un edifisio kaminda el a bira mas di loke e ta awor aki. Pasobra mi ta kere den kresementu, mi ta kere den desaroyo, mi ta kere den amplia konosementu i kapasidat i mi sa ku Positive Media Curaçao tin e hendenan rònt di dje ku por hasi esaki i manera semper m'a bisa Rich pasobra mi ta kòrda tambe ku ta tin momentunan ku ègt bo mester a bati su kabes ku Martin p'e komprondé. Pa e ègt komprondé ku tende mi sa ku bo tin bo manera di pensa, pero tendem un kos aki kabayero, esaki ta un mundu ku yama media. Anto si bo keda asina ki manera kabayo di kareda, yen kos ta pasa bo na kaminda, anto hamas bo ta desaroyá. Anto awe ami ta bisa gewoon sin bèrgwensa, Ta tin kosnan ku awe mi ta mira el a komprondé. El a komprondé pakiko tin kosnan maske bo no gusta, maske bo tin bo manera di pensa, ta yega un momentu ku bo tin ku hasié, ta yega un momentu ku bo tin ku bai den e kaya ei pa bo wak kiko tin ku ta bon pa bo desaroyo. Anto esei ta un dje kosnan ku mi ta kere ku e komo e persona ku a kuminsá e proyekto aki a krese den dje i lo sigui krese i mi ta spera ku lo e sigui mantené e mente habrí ei, wak tur banda, wak oportunidatnan, analisá, desaroyá su mes, krese den diferente nivel pasobra mundu no ta warda riba bo ora bo ta kla. Mundu ta sigui drai, media ta sigui krese, desaroyonan ta sigui bini, ta abo tin ku subi e e trein, ta abo tin ku subi e avion, ta abo tin ku subi e barku, òf bo ta keda para na kantu, anto tur ta pasa bo bai. Kico Ki ta. men di ami ku a hasi hopi kos den e área aki sa ku si bo no ta shen shen ku bo mes na promé lugá i ku esunnan ku di bèrdat ta na bo un man, Bo ta keda para un kaminda, anto bo ta frustra, anto despues bo ta bisa legumai e kos aki. Kaminda bo no sa mes na unda bo por a yega. P'esei, ami ta bisa bo di kurason, Ban pa 20 aña mas, ku poder di Dios, Dios semper promé ku ta duna nos e talento, e sabiduria, e kapasidat pa por hasi tur e trabou ku nos ta hasi aki. Anto bo por konta ku mi komo Dudley, bo por konta ku mi fundashon Cura Plus, pasobra seka bo nos tambe a krese ku awe nos por papia di Cura Plus Media. Un dje yunan, un dje yunan di, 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 un dje yunan di Positive Media. Positive Media. Ku awe nos por papia di Cura Plus Media, anto ku den e kresementu aki lo ta desaroyo ku mañan ku Dios ke nos no sa unda ta bai hiba nos. Pero si bo kai, lanta, stòf, piki loke tin ku piki, pone huntu, sigui padilanti. Nos tur por kai. Importante ta pa lanta i sigui. Ke men di no tin miedu dje esei. Bo sa kiko Ke men pa bo mi pa bien. Sí, bo sa kiko mi ta bisa bo e base di e kai? A kai. Paso Anto na duru. sí, paso nan a hack nos. Sí. Anto mi por maginá ku hopi hende selebrá pasobra nan ta bisa, Por fin nan a kumi nan a tuma medida kuné. Pero bisa bo Dudley i abo tambe ta unu i tambe mi mi tin otro invitado tambe ku ora ku nan a hack mi, mi a bisa bo komo I am done, I am done. Dikon? Pasobra mi tin ku kuminsá di nobo, mi tin ku kuminsá helemaal di nobo. Wak no ta un kos ku Ba bo ta build up den un dos tres bo tin ku kuminsá di nobo pero ora mi a sinta pensa mi di den beibel Dios a laga hopi di su yunan kai pero el a laga nan kai pa duna nan e sabiduria pa lanta bini bek anto ora ku mi a bin bek Mi a bin mas duru, paso awor mi tin un logo nobo, mi tin sistema nobo, mi tin background music nobo. Ora ku tin temporadanan ku awor aki tin palabranan di Dios, Elevation Church tur djadumingu, programanan ku hendenan ku no konosé e programanan ei, ku mi a bai bek den bahul bin ku nan bek, nan ta keda manera manera un dje programanan mes. El Mundo Desde Arriba ta un programa di hopi bieu pasá. M'a bin kuné. Hopi hende ta keda manera, Esaki a sali ku e programanan aki. Programa manera Let's Talk tambe ku hopi hende bisa, ey, e ta bin bèk, e ta bin bèk. Pero nos ta tin ku, nos ta bisa bo tin ku modernis'é, hasié un tiki mas konosé. Anto manera nos hasi ku real e esun di ku nos tin tur un bia pa luna ey, esei tambe es. Kiko mas? Kiko mas? E e Let's Talk tambe tin ku bai bia un bia pa un bia pa luna. Dikon? Sin sintando ku bo idea, hey, bo ta bisa, ey, bin ku nan black, pero bin ku nan otro sistema. Si bo bin kuné un bia pa luna, e hendenan ta keda mas pendiente pasobra nan ta verwagt ku, hey, otro luna nos ta bai verwagt. Pasobra yori no ta tur dia tin e programa, pero un bia pa luna, anto nan ta keda mas pendiente asina ku, ey, e programa ta bin. Ma nos sali manera di un season. Un season ta kada sali kada un un be pa siman of tin bia un be pa luna. Esaki tambe ta mesun kos. Sí, pasobra e ora ei bo ta haña chèns di prepará, bo komprendé? Bo ta haña chèns di sko, bo ta haña chèns di sondia tópikonan. Anto wak kua tópiko ta di interes, kua tópiko ta un kos ku ta keda bini tur dia den notisia, den bida diario prome ku bo hasi ta meskos ku awor aki nos tin e programa Sigui Papia. Pa komprende, den un bachi nobo kaminda e programa Sigui Papia tabata parti di Cura Plus ta informá. Pa komprende, awor aki nos ta bin ku Sigui Papia den kua nos nos a bai un tiki mas den e parti di salú seksual. Keme asina ta bai tin hopi mas programa anto mi ta kere ku tin posibilidatnan tambe ku mettertijd nos por sinta analisa sierto programanan i bisa bo sa ban bin bek e programa aki pero den un otro bachi den un otro forma pasobra kada programa ku ta tin tabata programanan bon pa komprende ma mi ta kòrda backstage ta ta un programa di farandula ku Tur djabièrnè atardi mi tin ku kaba es notisia atami despues ku backstage. Anto un dado momento esei tambe tabata e kos ku mi tabata ei ku Rich un trai otro ke men di kaba un programa drente otro, kaba un programa drente otro pasobra. E radio mester a sigui, mester ta tin un kontinuidat di e radio. E radio no mester a bira un kos di temporada ku ta bai pèrdè despues bin bèk. Anto ta p'esei mi ta kere nos a yega 20 aña. Pasobra apesar di tur situashon ku ta tin, nos a sigui bini. Na e momento ku kos a ka problemanan a bin, nos a disidí, oke, ban hasié via di Cura Plus. Nos ta ban hinka programanan di Cura Plus. Nos ta usa e espasio pa Cura Plus kuminsá trese su programanan. Ke men di e radio a keda na bida, maske no tabata tin programanan di e radio, un fundashon a bisa, oke, nos ta bai yena e programashon, nos ta ban yuda. Anto esei mi ta kere a mantené na bida ku awe bo por papia di Positive Media no tabata simplemente un kos di seizoen, no tabata un simplemente un kos di winter, un kos di tempu di friu, un tempu di kalor òf tempu di orkan, pero no, e ta e ta un radio ku a kontinuá meimei di tur e situashonnan fèrfelu ku por a presentá, anto a sa di lanta, para bèk i sigui kana. Anto e e esei mi ta kere ta mustra e seriedat, e kapasidat i e fortalesa i sabiduria pa sigui. Anto yamando danki tur dia na Kreador pa e oportunidat. Pasobra, wak, e no ta un kos fásil. Tin hende, esun ku ta na kas ta kere ta fásil, pero ami mes ta bisa bo, tin djarason ta ora, tin djarason ta tres ora i mèrdia ora mi bafa e trabou, tópiko ta bini den mi mente. Ban kore pa bo traha e flyer pone pa e hende sa ku tin e programa. Tin dia bo no sa mes di kiko bo ke papia pasobra nada no ta bin den bo mente. Pero bo sa ku bo tin un publiko. Bo sa ku bo tin un publiko ku ta pendiente. Pero tin dia ya, bo bo no tin nada, bo tin ku laga e programa keda un ratu anto bini e siguiente siman. Ke men asina e ta. Bo a komprende? Pasobra. Bo tin ku ta realístiko, no ta tur dia bo ta haña hende pa pa bin den programa òf bo mes ta prepará un tópiko bai di hasi tur e e researchnan, ònderzoeknan ku bo tin ku hasi pasobra ba tin hende ta kere tambe ku ta aki den ta un computer bo tin bo ta hasi chechechechechè e ta justo ku ta sali den bo boka kaminda no. Bo tin ku hasi research, bo tin ku wak ku loke bo ta bisa ta okey ku ku tin researchnan ku ta mustra ku esei ta bon pasobra Tin hende ta bai, tin hende basá riba loke bo papia nan ta bai buska mas informashon pa sa. Sí. La. Pero. Sí, dal bai. Pero pa a, pa ami mi tin ku bisa, e ta un kos ku mi gusta, e ta un kos ku mi ta kere, mi lo mi sigui duna di mi parti ten dje te kaminda mi por. Anto, ya, ban pa. No, nos pone dies aña mas. Mi ta bisa cuarenta, nos pone dies aña mas. Como ta ta haña, so nos a tin basta discusion a base di logo. E logo no ta bon, bai dreché. Shonnan, laga mi bisa boso flat. Si tata tin un cos, e cabayero aki, mi ta kere ta tin ora ki ta bisa e hombre aki no por dispace. Mi tabata, mi mi ta bisa, mi ta un hende, mi no ta ke, mi no sa pasobra mi tin e parti artístiko den mi, mi ta un artista, no trese un kos traha purá purá pa mi pasobra bo ke get away fo'i mi, pasobra ora bo ta hasié te ora ei mi ta bira manera koncha riba baranka riba bo, pasobra te ora ei mi ta pega. Te ora bo trese anto ta tin dianan ku mi ta kere Rich lo tabata drumi haña nachtmerrie pasobra ora e traha un kos e mand'é pa mi ku e tende e telefòn ring e sa ku aa absolutamente ku no esaki mira pa bo no ni pens'é te pa bo pon'é te pa bo subié pasobra mi tabata hopi kritiko riba logo videonan di edit kosnan ku ta bai anto riba e kosnan ta bai nomber di positive ki men di sorry bo no ta bende hende ku e kens si bo no por asta ta tin ora ku ora e hasié bon mi tabata bisa eh eh. Awe si bo a kaba ku Jasmin, bo a kaba ku tur e Curaçao, bo ta pió ku nan, porque bo ta mihó ku nan. Pasobra mi ta mira ora un hende por, anto ora un hende tin gana di hasi un kos p'e kita bo for su kurpa. Anto ami e kos ei, e kos ei no tabata funshoná ku mi, pasobra mi tabata tin un antidoto do den mi kurpa ku ora e virus ei yega ta kore ta kore den mi bai. Keme Rich ta sa manera telefòn ring òf si mi keda sin bisa nada e sa ku e e Yo sa ki pieu e ta sinta piki aya banda pa un disa ki e yama mi bisa mi no ku no ku no ku no. Anto awe mi ta bisa ora mi wak su kosnan ke ta produsi mi ta bisa aha ke men mi ba siña bo les. Bon sinta den klas por nada ami perde mi tempu ku bo por nada. Anto mi ta bisa komo ne ta ami ta mi tabata hopi vervelu. Ainda mi ta ferfelu, anto e sa tambe, pasobra mi sa ku e por, mi sa ku e tin e kapasidat i kalidat pa hasi mihó. Pero awe mi sa di keda ketu tambe ora e bòftá mi ku su bon videonan, ku su bon logonan, ku su bon produkshonnan pa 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 loke ta propaganda ku kosnan ku e ta hasi, anto mi ta bis'é si, ba bo bo nivel a subi, bo bo nivel a bai na un otro nivel. Pasobra mi sa, mi sa ku ántes e tabata terko, e tabata di su kier, ta asina mi sa bai, anto mi ta bisa ku no, sorry, e logo ei no, e sistema ei no, asina no. Dia ku e logo blou ku blou ku blou ku hel a sali ku e blanku den dje, esei tabata un di e hard logonan ku mi a bringa pa traha dia ku Radio Positivo a bai for a cambia di loco pa bira esey ma mand'e pa bo mi ta corda mi a traha un prome no esey no bai dreche mi a bai buske mi a bai buska search riba internet keda sin drumi e dia ey bai caminda bai bora mi a hañ'e mand'e ah no e ta bon pero corda e letternan mi ata mi trobe ora cu tabata tin e Curaçao cu bo a bisa ey e bo a lubida e coma ata mi tin un bai atrobe bai buska e coma con pa sigui un Como sa awor aki si berdad si mi wak mi logonan mi tabata hasi hopi propaganda pa Corsou pero despues m'a cambi'e bay simpel como sa manera un media mester ta simpel anto cu awor aki cu un otro meta un otro idea un otro cos un otro trabou cu mi ta haciendo cu hopi hende no ta comprende kico di fo'i kuminsamentu te ku awor aki kiko el a para bira. Hopi hende bisa mi, sí, pero bo ta konsentrá mas tantu riba internashonal ku kiko ta no bolbe. Manera, manera Morgan ta bisa, tin un miyon Facebook lokal ku ta hasi e mesun kos. Pakiko ami tambe tin ku join the party si mi sa ku mi tin un miyon ta kompetí? No, mi ta bai hasi un kos ku nan no ta hasi. I no, m'a bai wak kiko nan no ta hasi. Oké, m'a mira nan no ta focus riba internashonalmente, nan no ta focus riba dokumentario, nan no ta focus riba guera, nan no ta focus riba e konai. Anto ami ta focus riba nan. Ta p'esei ami ta úniko plataforma ku ta usa dos lenguahe, papiamentu i ingles òf spañó òf papiamentu. Dependé kon mi haña e e material, si mi hañ'é na spañó mi ta mand'é na spañó i papiamentu òf ingles papiamentu. Pero Dudley, dunando bo eksperensia, bo tambe ta manera di bisa un di e push pushnan di di Positive Media Curaçao. Laga nos bute asina aki. Dia e dia nos bai den e mal un tiki pa hende por comprende tambe. Dia ba tende cu nan a hack nos, kico a pasa den bo cabes? Cu nan a basha nos completamente abou. Wak, e tabata un situacion ferfelu ora bo a bisa mi cu nan a hack bo, pasobra mi sa cu ora bo a bin bek bo tabata hopi entusiasma, bo a cuminsa cu diferente otro estilo di programa di manera cu bo tabata promote bo radio. Ke men, anke ami no tabata tin hopi programa cu mi tabata involved den dje, pero mi tabata check bo, anto mi tabata bisa bo ten derech, no, e cos ei no, dje forma ei no, cambia e slogan ei, bo no por bisa e palabra asina, e cos ei si bo bisa asina ta nifica un otro cos. Anto ta difísil i ferfelu pa bo mira un hende ta bayendo pa e pik, anto den yegando di e pik ta manera bo ta subi Mount Everest. Bo ta yegando ariba, e bientu ta bira mas fuerte, e friu ta bira mas fuerte, pero bo tin ku sigui. Un dado momento e rosé ta bira mas kòrtiku. Anto e kos ei tabata ferfelu. Bo tin ku bisa hopi ferfelu, hopi desmotivá pa un hende ku tur dia ta subi i ta vòlg loke e hende ta papia, loke e hende ta trese dilanti. Mi ta kòrda, sí, mi tabata bezig ku Cura Plus ta informá e e periodo ei ku bo. Anto, bo sa, ora bo ta mira ku hepa e kos ta kresiendo, anto bam! Nan a hack. Mi ta kere e dia ku bo e dia ei ku bo a bisa mi e koi, e manera ku bo tabata ta, e forma ku bo tabata ta, tabata un hende ku a mi ta m'a pensa ku lo bo a bisa I done. E koki kla. Hasi loke bo san ke hasi, ami a kaba ke koki. Ok, ami no ta bai kansa mi kurpa mas, mi ta bai biba mi bida trankil, hasi mi kosnan ku mi tin gana di hasi, e koi radio aki lag'é esnan ku tin gana di haña stress ku doló i kiko ku kiko. Pero mi ta kere n'e momento ei e papia ku m'a papia ku bo, e manera ku m'a mustra bo ku tende, tuma e tempu, tuma e espasio a pa bo analisá, pa bo pone kosnan. Anto ora m'a mira ku dianan ta pasa, bo ta ketu bai riba emberiguá, bai sa ta ken, ta unda e kos tabata ta. Anto e dia ku bo bisa mi ku bo a tra bo página di nobo, einan mi di, This is, esaki ta e challenge, esaki ta e reto. Anto mi ta kòrda den e mesun periodo ei mi di, Laga mi ban hasi e página di Positive Media, di Cura Plus. Cura Plus Media anto esun di Suicide Prevention. Anto hasiendo esaki mi tambe a kuminsá sinti kon ticklish hendenan ta pa like un kos ku nan no sa kiko e ta. Anto n'e momento ei m'a sinti kon b'a pèrdè tur bo oudiensia di hende, pasobra mi ta kòrda ta den un programa ku mi ta tin ku bo mes, ku mi mester a drenta un djabièrnè den e programa i ku bo, anto ora mi a bisa bo, pero tin un misa ta drenta den bo programa. Ta tin un iglesia ta drenta den bo programa. Ora bo bo manda mi, mi ta mi ta mira un iglesia ta drenta, kiko kiko, mi ta pensa ki ta pasando? Anto einan nos pensa ku tin kos robes. Despues ku e kos ei a pasa, ku ami tambe tabata den e lucha ku bo ta bisa mi, no u ban e ta e ta yega shen kiko kiko pasobra ora bon nos no ta sa mes ku Facebook a kambia henter su polisa di ku bo tin ku yega shen prome ku bo haña permit pa bai live ke men e koi tabata un baño di awa friu pa bo e tabata un baño di awa friu pa mi Ban den pa momento kuminsá ei. di nobo atrobe pa yega shen no? Anto ban pa bo kuminsá di nobo pero tòg mi a mira ku den e momento ku bo tabata kana den e proseso pa yega shen ku bo a kuminsá motivá bo mes, kuminsá prepará bo kosnan, traha bo logo, kosa bo kosnan, nos ta papia, anto mi ta bisa bo a pick it up. Ok, bo a pick it up. Anto mi ta kere esei tabata e parti ku bo a mustra bo mes ku no give up. Pasobra e hendenan ku ta hack nan aki ta sigui a eksistí, anto nan te nan meta ta esei. Pa un dado momento bo give up anto ku nan por haña e espasio pa hasi loke nan tin ku hasi. Anto mi tin ku bisa, awe a taba aki, ba yega shen, ba kuminsá bai live, ami tambe a yega shen ku tur e dos paginanan, anto nos ta, nos ta, nos ta, nos ta ketu bai. Ke men di mi ta kere, Mientras nos ta motivá otro i nos ta motivá nos mes, e lucha ta mas un tiki mas fásil ku si nos Simplemente keda den e kaminda negativo. Anto mi sa ku bo tin yen hende rònt di bo ku ta motivá bo tur dia pa sigui, pasobra Positive Media Curaçao tin su skuchadónan. Positive Media Curaçao tin su oyente, tin su oudiensia, anto what is yours is yours, nobody can take it away. Anto tin hopi hende tras di kortina tambe, so ta hopi nan tras tras di kortina, hopi nan ta, hopi Mi nan mes ta. ta un di nan, anto mi ta bisa, manera mi ta bisa semper, what God give you, Nobody can take it. Nobody can take it, not even if they die and come back. Wendy, sigui padilanti, bo sa, bo sa cu ami tur hende masha cosa mes riba e parti ey, anto si, sigui, y mi sa cu tin hopi cos ainda den bo caminda pa bo experencia, pa bo siña di dje, anto tuma tur cos one step at a time, nada di rush. Bai paso a paso. Bo no tin nada di prueba, bo no tin nada di prueba nun hende, bo no mester aprobashon di ningun hende mas, pasobra bo a mustra ku bo por, bo aprobashon ba hañ'é di bo mes i di bo hendenan ke men di nobody, you don't need to prove and get approval from nobody. Ke men awor aki ta gewoon mi ta bisa padelante. Sigui hasi e trabou ku bo ta hasi. Tuma bo tempu kaminda bo tin ku tum'é, kaminda bo tin ku back off un ratu pa bo analisá. Manda e stul patras, wak, analisá, opservá i tuma desishon. Hasié, pasobra esei tambe ta parti dje proseso, pero no laga nada stroba bo ku ta esun ku ta na bo e rosea, e kapasidat, e talento. Ora e bisa basta, ta basta. No ora hende bisa ta basta. Anto ora ku nos a bai live awe, mi di mi no ta kere ku Facebook Flow ta siendo fafelu net riba mi dia. Ma keda trankil, ma keda rustig, ma bira, ma kana bai pafó, reset-e, pasobra mi ta tin un otro flanè, Reset-e, Cana bin bek paden, ata internet ta bai aki. Bon bon. Sin pega, sin nada. Anto e anto esakinan ta cosnan cu bo a siña fe dje. Sí. Pasobra mi ta corda antes, antes mara ta tin video, mara ta tin video pa wak e forma, e sistema. Ey, antes ta, reeds ta masha cos ta tin. No por toca esaki, no por toca esaki. Sí, Tin scoge sí, muziek tin scoge esaki, pasá e muziek. muziek naki. Ah, YouTube ta kiko, YouTube ta dat, YouTube ta kiko. Ey, ey, un happy hour cu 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 Richard, cu Richard ey. Sí. Anto e cos cu ta haci E co, fafeli. e Tur co cu tabata haci fafeli tur djabierne ey, anochi ey. E happy hour cu cu Richard ey, e happy hour ey cu un por toca kico, un por toca ca, un por toca ya, ami cu nan den discusion pasobra tin cierto muziknan cu mi ta haña cu por toca no kico, ke men e coy tabata henter un cos cu na su momento bo tabata bisa bo comprende e hobennan ta bin cu tal muziknan ke toca den nan programa djabierne anochi un por toca pasobra ta kico, ta kico. Ta kiko, ta kiko ke men di ta masha kos nos ta tin. Anto am nos tambe tabata analisá letra, nos am tambe tabata analisá kiko ta toka o kiko no ta toka, kua palabra ta ofensivo pa oido di hende pa nan skucha, nos tambe tabata ta riba e liña ei. Ke men e konai tabata kosnan esensial, prioridat, parti di e norma i balor di loke Radio Positivo tabata ta e awe Positive Media. Laga nos kohe prome ku bo bai Dudley e ora nos a bin ku Pastor Djarason, so nos ta tin djadumingu pa nos pasa misa. Nos a sera konosí ku Bishop e tempu ei. Pero despues di Bishop nos a konosí ku Pastor Elevation Church, ku Pastor Furtick, Steven Furtick. Nos a keda nos a keda empashoná kuné, nos a keda pas'é te te ku awe. Positive Media ta pas'é i no komo video mas, osea tempu nos a ta pas'é komo video, pero awor ki nos ta pas'é live. Djadumingu, sirbishi, djadumingu. Kos ku a hasi hopi impakto pasobra hopi hende ta wak, si nan no por logra wak e di nan aya banda, nan ta wak e via di nos. I mi ta kontentu tambe ku Elevation Church ta un di e iglesianan ku no a hasi fafelu ku nos bisa nos ku nos no tin mag, pero nan a duna nos e aprobashon pa nos sigui ku loke ku nos ta bon hasi kuné pasobra ta kos bon nos ta ta bezig kuné. Sí. Mi ta kere esei tabata un dje kosnan super bon, pasobra mi ta kòrda nos tabata tin Petra Sí, the Rock. Petra, Petra Rock, korekto. Sí, nos a tin Petra the Rock, ku tabata un un ku kaminda nos tabata pasa kosnan spiritual. Sí. Un se. Anto mi ta kere, mi ta kòrda ta djarason nos tabata hasi e Djarason, programa ei. djarason. Dia ku Sí, bo no tabata, dia ku bo no tabata por hasi e programa, nos no por a aha. laga e keda bashí. Anto mi di, hey, bo sa, laga mi bai subi YouTube pa mi wak ku mi ta haña sirbishi. Anto mi ta kòrda maya di Bishop. E tempu ei i despues di par di tempu mi a konosé Elevation Church i mi a keda ku Elevation Church te ku awe. Sí. Anto mi ta bisa e ta un dje kosnan ku mi ta kere bo mester sigui kuné. Pasobra mi ta kòrda Petra, un dje kosnan kontroversial di Petra tabata ta ku riba Petra the Rock nos a kuminsá konosé Hopi hende cristian cu nan mascara tabata cay. Sí, sí. Pasobra mientras tanto cu nos tabata papia cos cu tur hende gusta, no tabata tin ningun problema. Anto mi ta corda ora ba cuminsa cu e pastor cu bo ta cune awor aki, di Elevation Church, ta tin hende tabata critica. Mi ta corda ta tin hende cu tabata manda e cara cora ey como comment. Anto einan nos a bin konosé e otro banda dje Florin, ku ta tin hendenan ku ta bin masha kos, masha kos, masha kos, masha kos, pero bo ta tin dòbel moral, ta tin dòbel standaard. Anto e kos ei mi ta kere ta un dje kosnan ku tumando e desishon di loke awor aki bo ta pasando tabata hopi bon. Pasobra mi ta kere tabata tin un programa tambe ku mi tabata hasi di meditashon. Esei Mi tabata ta un, kòrda, mi mi ta ta kòrda kòrda su e nòmber nòmber awor awor aki, aki. pero tabata ta un ku nos tabata sali bai graba live, bai grab'é na Sí, Òktober, bai grab'é na sí, Caracas Bay, bai grab'é na Tula, e tempu ei na Tula, bai sí, grab'é tur kaminda un tiki. Mi sí, ta nos ta kere, tin mi e ta kere programa mi kaba. tin e un di e Un di e itemnan ainda wardá. Sí. Anto m'a bisa mes ku mi ta pasa tur e programanan ku nos tabata hasi, anto pa hende por sa di unda nos a kuminsá te ku nos ta awor aki. Sí. Anto e programa ei tambe tabata un programa ku ta tin hendenan ku tabata riba Petra tabata kritiká pasobra pa nan nos mester tabata riba un liña. Kaminda nos tabata duna tur hende e oportunidat di haña e lokual ku nan tin mester. Nos ta sa ku tin hende ku ta focus riba nan Beibel, nan kiko, nan kosa, nan gospel, pero nos tabata sa tambe ku tin hende ku ta meditá, ta papia riba sierto kosnan importante di bida, anto nan ta sigui ku nan bida. Anto mi ta kere esei tabata e kos di di e radio aki, ku Nos niun momento so no laga nos wòrdu guiá pa bira fanátiko di ekis kos òf fanátiko di ekis iglesia, ok? Pero nos tabata duna opshon na tur hende pa nan por haña esun ku ta bon pa nan. Anto awor aki mi ta bisa ku esun ku bo tin aki, ami ora mi wak e, Mi no ta mira e sect como un programa di iglesia, un programa religioso, mi ta mir'é como un programa caminda bo ta busca loke bo ke haña, anto si ora bo hañ'é, gracias na Dios. Pasobra e no ta pone bo den e posicion cu, ah, no, ta aki bo mester ta, t'esaki, t'esun, no tin nada otro cu bo tin cu busca. Anto esey mi ta haña ta un dje Reglanan ku mi ta kere ku ta importante pa bo mantené. Sí, Ku pasobra se tur hende por haña algu di e programanan ku bo ta trese, di e programashon ku bo tin. Pasobra esei ta duna e diversidat na bo programa. Ok, e diversidat. Pasobra nos ta biba den un mundu diverso. Nos ta biba den un mundu ku tur hende ta buska algu ku por informá, eduká, motivá i siña nan kosnan pa pa hiba un mihó bida. Anto si nos ta keda asina aki, no, mi ta hasi e programa pa e grupo aki so, e otro grupo no, mi ke tin nada di aber ku esei. Na final di dia, a mi ta bisa bo, si bo mes sa, bo ta bai, nan ta bisa gasta mane awa, bai asina aki, despues ta seku seku bo ta keda ei. Pasobra i m'a keda ke kos ke ta bai. Pasobra si un kos di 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 gay sali, mi ta pas'é mesun kos, si un kos sali, mi ta pas'é mesun kos, si tal kos sali, mi ta pas'é mesun kos, si tin guera, mi ta pas'é mesun kos, pa hende por mira kiko ta pasa rondó di nan. Esei tabata ta e focus, pa hende mira kiko ta pasa rondó. Mas sigur mi ta wòri, pero m'a keda riba esei. Dentro di e parti fi di e parti final aki, ki bo ke bisa na Positive Media Curaçao? Na nos bute asina. Kiko mi ke bisa na Positive Media Curaçao di tantu ku mi a bisa na Positive Media Curaçao, mi ta bolbe bisa, mi ta spera ku Positive Media Curaçao por tei pa un dies aña mas, laga mi kuminsá ei, un dies aña mas, i ku den e sobrá di e dianan i añanan ku ta bini, abo komo e persona ku ta na kabes, Bo haña e inspirashon, e guia di ariba promé lugá, ku tur dia bo gradisí pa e oportunidat ku bo ta haña, anto e dia ku bo no por bini tambe, gradisí p'esei pasobra tur kos tin su motibu i su pakiko i su momento, anto nunka pèrdè for di bista ku na promé lugá abo tin ku sinti bo bon i disfrutá di loke bo ta hasi promé ku bo bai tras di tur loke hende ta bisa. Pasobra si abo, ora bo drenta den e kamber ei, bo sinta riba e stul ei i bo no ta sinti bo dushi, no ta mira pakiko bo tin ku bai online, pa bo tin ku bai frustra bo mes, anto frustra e hende ku kisas tabata buska abo awe pa e haña algu. Ke men di tene esei semper na kuenta, ku loke bo ta bai ofresé, ofresé na bo mes pa esun ku ta skuch'é tambe por sinti disfrutá di dje. Anto, manera mi a bisa, hala stul de bes en kuando atras, pega e kanti muraya, analisá, opservá, tuma desishon, pero semper semper pone amor den tur kos ku bo ta hasi anto ku abo ta disfrutá di loke bo ta hasi. Pasobra na promé lugá bo ta hasié pa abo. Disfrutá di loke bo ta hasi, enjoy loke bo ta hasi, anto krese di loke bo ta hasi pa asina bo por duna bèk na otronan den un forma positivo. Esei ta sigur. Danki Dutly. So abo ta un di e un dje pilanan grandi di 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 Positive Media Curaçao i ke tu bai kritiko pasobra si un ko bai robes manera awe mes un ko a bai robes den e dies aña e mester ta dies e mester ta 20 pero ya den tanten ku bo ta den media foutnan por wòrdu hasi i i bo ta drecha e pida heror ei pero e sobra heror no son por hasi nada mas kuné. Sí, pasobra wak hopi biaha den ta kòrda ni e ai ta ora bo trese dilanti na kòrda ku ta tantu ai bo tin eksistensia. Ke men di Rich pabien sigui padilanti anto mi ta spera ku ora nos yega 25 ya manera mi a bisa kisas no den e kamer ei mas den un otro luga ku lo bo tin un bolo di 25 meter largu ku bo por parti pa henter Kòrsou un pida anto ku tur hende bo bin disfrutá ku bo pasobra ke siga yobando los éxitos esei so mi por bisa mi deseá bo anto ku Dios bendishoná bo i guiá bo i ku semper kòrda di ta gradesido asta den momentunan ku bo ta sinti ku no ta bon pero gradesí pasobra tur kos tin su motibu i pakiko i dikon den bida. Esei ta sigur. Esei ta sigur. Dudley, danki un bia mas pasobra mi ta bay yama, mi ta bay yama e otro invitado tambe ku tabata un di e pilar fafelunan ku tambe ku a kere ku tambe ku a kere den den manera di laatste bay mes el a manda sinku pregunta i mi ta bisa sinku pregunta pakiko? Pero. Ta komprondibel dikon e sinku preguntanan. Pero, Dudley, danki un bia mas. Anto, Di manera ta nada, bisa. Rick. Semper na òrdu, anto semper lo mi sigui t'ei komo un ma un dia mas fafelunan tambe. Semper. Esei ta sigur, pasobra tras di kortina tin fafelu ta manda mi taya mi ta haya kontesta dje atras bisa nan, ey bo a hasi tal kos. Esei ta sigur. Exactamente. Bon, Dudley, pasa Exactamente. un felis anochi. Danki, igualmente. Sí, Bon weekend. aha. Sí, esei tabata Dudley, un dje pilánan masha grandi mes ku a kere den. M'a ripará si. Sí, mira ku tin problema pero no ta nada. Nos a sigui kowo. A nos ban pa nos bisa nos break of e videonan ku Positive Media tabata tin e tempu ei pa nos kòrda tur e dushi momentunan ei ora ku nos tabata ta bini online anto pasa tur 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 e kosnan ei. A nos ban pa un di nan ku tabata ta hasi basta furor na Kòrsou. Sí, esei tabata nos ègt nos intro, nos intro moderno, nos intro di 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 promé ku nan hack nos, e wals tabata ta despues ku nan a hack nos. Sí, e wals, no, sí, e wals tabata despues ku nan a hack nos, anto e e sobranan tabata ta promé ku nan a hack nos. Pero promé ku esei, promé ku esei, mi ta mustra bosnan tambe kon nos tabata traha nos logonan di Valentine. Valentine, Woman Day, New Palm Day, Pasku, ègt mi ta laga bosnan wak nan tur, pasobra ègt ta dia di nos momento di selebrá e tempu ei ora Positive Media, Radio Positivo tabata tei, anto ku nos tabata ta kosa, nos tabata ta ègt. Laga nos ban ku un dos spòt, dos tres, un kuater spòt, kada un di nan riba nan mes i tambe nos tabata ta atendé ku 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 nan ta bisa ku ku dia ku Cura Plus Media a wòrdu introdusí. A nos ban pa e promé spòt di Cura Plus temporada di Positive Media òf Radio Positivo Curaçao. Ku Cura Plus Media a nos ta bisa a join a kosa tambe ta ta un di nan. Laga nos ban p'e. Cura Plus ta informá. Presentá pa Dudley Ferdinandus, HIV Aids Counselor. Un programa ku ta papia habrí tokante HIV i malesanan transmití seksualmente. Un programa ku hopi informashon pa bo ta mas sabí ku ayera. Tur djaluna pa shetor di anochi riba Facebook ku e ripitishon riba YouTube. E programa aki ta un produkshon di Cura Plus den koperashon ku Radio en TV Positivo Curaçao. Cura Plus ta informá, informá i eduká sin distinshon. Mas ku un status Bida ku HIV, presentá pa Richardson Ignacio. Un programa informativo kaminda un persona HIV positivo lo siña bo i yuda bo kon pa bo por tin un estilo di bida saludabel, pa bo ta konsiente i sa kon prevení. Sintonisá nos tur djamars pa shetor di anochi i sigui nos riba e plataforma di Facebook i e ripitishon riba YouTube. E programa aki ta un produkshon di Cura Plus den koperashon ku Radio en TV Positivo Curaçao. Mas ku un status, bida ku HIV, sòru pa bo no pèrdè. Muhénan Cura Plus ta papia kla. Un programa interesante pa bo skucha pensamentu di hende muhé pa hende muhé, ku kada bes un topiko diferente. Presentá pa damanan boluntario di Cura Plus. Tur di dos djaluna di luna di shetor pa ochor di anochi riba e plataforma di Facebook ku su ripitishon riba YouTube. Muhénan Cura Plus ta papia kla, pa abo komo hende muhé keda bon informá. Papia Palabra Kla, un programa presentá pa hóben di Cura Plus Youth Support. Un programa informativo i edukativo. Tur siman tin un otro tópiko, ku invitado den kual hóben ta trese nan opinion i pensamentu di hóben pa hóben. Sintonis'é tur djarason anochi di shetor pa ochor riba e plataforma di Facebook kual ta Cura Plus Youth Support i e ripitishon riba YouTube. E programa aki ta un produkshon di Cura Plus den koperashon ku Radio en TV Positivo Curaçao. Papia palabra kla, di hoben pa hoben, pa bo ta bon informá. Sí, esei tabata ta e programanan di di Positive, oh, Radio Positivo Curaçao ku awor aki programanan tabata kandela grandi ku ègt ègt si mi sa mi mustra bosan tur e programanan ku ègt mi ke mustra bosan so wak nos tin temporada ku nos ta pasa botika na warda sa ta kòrda esei botika na warda nos tabata ta e promé plataforma ku tabata pasa botika na warda nos ban p'e dis un dis un hit chikitu de duna bo sa. Kòrda e no ta konta. Kòrda mi ta sali bisa fo'i trempan ku e kos aki ta gewoon un programa grabá, e no ta válido, pero ta dis pa bo sa mira kon nos tabata ta hinka nos despues di Radio Positivo Curaçao, Radio NTV Positivo Curaçao, nos a upgrade bai botika i esaki nos lo bai bin kuné bèk. Pasobra e ta un kos hopi importante ku nos ta kere nos ta bai bin kuné bèk pa asina ya nos tin nos kos na manera mester ta. Esaki sigur lo bai bini bèk. Dis un hit di Botika na Warda kon nos tabata trae. Sí, manera mi ta mustra bosan ku esei tabata ta nos tabata traha botika na warda pa boso a mira kuantu kuantu programa hopi programa Positive Media tabata tin. Nos ta na mi kuminsá ku esun di Valentine nos ta bai pasa esun di pa boso a mira kuantu kos nos tabata ta hasi dia di Valentine na mi wak ku e ta si. Si, dia di Valentine nos tabata ta, no tin background music, si, Valentine nos tabata traha logonan di ègt Valentine Day ku mi bo ta bo ta bisa ègt nos a upgrade, esaki ta modèl bieu, nos tabata tin nan nos kue e e temporada di. Valentine Day tabata ta unu woman, woman tambe, woman, nan wak mi ta esun woman, ta mustra boso esun woman tambe kon nos tabata ta hink'é den otro, a nos mustraba esun woman. Si esei tabata ta un di Woman Day, mi a bisa boso, e trabounan ku mi tabata ta hasi keda lantá pa traha e E intronan aki no tabata fásil. No tabata fásil. Ègt dianan tin bia mi ta keda sin drumi ku tur e kos ei. Manera dia di manera mi por kohe manera dia di upgrade di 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 bo sa ègt mi por bisa no ami a mira ku nos a upgrade hopi. Manera nos kohe temporada di Pasku, manera ora nos ta den Pasku, wak kon nos tabata ta atendé ku nos Pasku, e temporada di Pasku, ku un bek mi ta bai yama un hende ku tabata ta basta pida fafelu den reklamo. Pero laga nos ban ku e Pasku aki, ora ku nos tabata traha nos Pasku e tempu ei, laga nos ban p'e. Sí, nos stay back, anto mesora nos ta bai tuma contacto cu nos otro invitado tambe cu a kere den nos totalmente y tambe ta un hende cu no haci wea cune. E tabata ta un hende critico cu tabata ta echt, echt bisa e cosnan manera nan ta. Nos ban tuma contacto cune. ahead is waiting for you, and it's up to you to take the driver's seat and make the most of your journey. Drive to innovation and be the changemaker that the world needs. Drive to experience and make every moment count. Drive to love and let your heart guide you on your journey. Take a detour, go off the beaten path, and explore the unknown. Drive to enjoyment and find happiness in the little things. Set off on your next adventure with confidence. Drive to your dreams and unlock endless possibilities. Book your rental car online today. Drive with freedom. You've fallen for the dream of me, haven't you? My sun kissed shores, my endless turquoise waters, my rainbow of pastels. But oh, my love, I'm so much more. Around every corner, every lively spot, every hidden cove, every new adventure above and below is my vibrant soul. When we're together, you'll feel it. The history that tells my story, the community that welcomes you in, the blend of cultures that feel like a whole new vibe. Every glance, every laugh, every taste, every touch, every moment awakens all your senses. You see, I'm more than just a destination. I'm a warm embrace, a memory you'll carry in your heart forever. And I'm even hotter in person. I've got all this love to give, and it's all here waiting for you. Yours truly, Curacao. I'll see you soon. Pa nos introdusí un di otro un dje hendenan tambe ku a kere den nos, enton pa komo e tin su mes produkshon, su mes kompania chikitu, e tambe ta empresario, pero ku a kere den Positive Media e tempu ei Radio Positivo Curaçao, anto by the way mi tin ku bis'ele ku ta binti aña pasobra nan a korigí mi ku ta binti, ku awor ki ke lega binti aña kiko ta e kambionan ke el a mira ku tur e konei. Laga nos ban tuma kontakto kuné anto dis nos stay back atrobe. Sí, nos tin exclusive na liña, e tambe ta exclusive production, na nos bisa asina, un di e backgroundnan ku tabata tras di kortina ora ku Radio Positivo a kuminsá, despues el a bira Radio NTV Positivo Curaçao i despues el a bira Positive Media Curaçao. Komo si el a kambia di tres nòmber kada be, anto e shon aki tabata tei sigur tras di un dje pilanan. Krítiko tambe bisa mi, hey, e potret aki mester ta HD, bo no por kohe un potret mediokre buta aki. Kuminsá e tambe tabata unu ku, alo. Ora mi bis'é, Ey, mi ta cansá, ki sosegá mi mente, wardá mi ta bay dreché. Pero e tambe tabata crítico. Exclusive Bonochi, bo mini den nos aniversario di binti aña. Laga nos cuminsá asina aki. Kico pa bo Radio Positivo Curaçao ta e tempo ey, anto awor ki la bira Positive Media Curaçao? Richardson, na promé lugá felis anochi i tambe pabien, pabien na e 20 aña, esfuerso 20 aña kual ku a pusha i ku awe bo por bisa ku bo a logra yega 20 aña di Positive Media i tambe for di komienso te ku awor aki. Sí. Exclusive, bo tabata un di e, nos ta bisa un di e Kritikonan, basta pa felu i te ku awor ki bo ta kritiko, bo kritikonan, bo kos kritiko ku bo tabata bin kuné, bo ta bisa, hey, wak kon e e media aki a upgrade. Bon, bo sa, pa mi ta hopi ere ku mi mes tambe pa ku bo, mirando kon e kos a kuminsá i kon el a bira awor aki, e ta algo totalmente otro de si un hende tabata follow e henter e page for di comienso ta mira henter un cambio cu loke ta wezen ta transmitiendo awor aki. Ami mes como tras di nan bisa tras di cortina cual cu ta mi no ta bisa cu mi ta critico pero mas bien mi ta wak e parti con e hendenan tambe ta wezen ta wak e streaming kico por wordo cambia kico por wordo mehora anto Asina mi tabata feedback ku diferente tipo di hende i tambe asina tambe ku nos por trese un mihó produkshon dilanti pa tur e hendenan ku ta bes ta follow e page i tambe e streaming riba otro plataforma. Mirando ku awor aki e hendenan ku tabata so bo tin hende tras di kortina abo tras di kortina mas tambe ku ta tras di kortina ku ta mira Bo ta hañando feedback positivo di hey, nos critica a buta ke e mucha homber ke a cambia hopi? Esei ta sigur, esei ta sigur. Ami ta mira kada criticanan como algo constructivo, algo cosnan cu por wordo decha, cosnan cu por hiba no solamente e page pero tambe hiba nos como persona cu tras di e page tambe abo cual cu ta dilanti des den front di e page pa hiba e page na un nivel hopi mas alto y pa como durante henter e binti aña e binti añanan aki bo ta mira henter un cambio y tambe e manera cu e streamingnan tabata bay y plus awor aki cual cu tin mas cos live compara cu prome, prome ta mas graba post graba post pero awor aki e cosnan a go ya mundo a desaroya laga nos bisa asina e mundo a desaroya cosnan a bira mas di calidad tambe a bira mas halto ke men bo ta mira henter un diferencia prome cu awor aki y tambe pa futuro. Exclusive, mi ta kere bo tambe tabata sa dje criticonan cu no a gusta nunca hopi hende no a verwacht cu un radio y un media cu ta papia di cuenti positivo pero Hopi hende no tabata komprondé e palabra nifikamentu di e palabra positivo. Pasobra hopi hende tabata pensa, positivo, nos tin ku bai focus mas ku riba kos positivo. Pero tabata tin hopi kos ta pasa ku den e koi bo tin ku saka algu positivo. Por ehèmpel, laga nos kue, mi ta kòrda un bia bo mes a bisa mi, Richardson, di komo ta pasa ku hende guera? Anto mi di ku bo, e guera no ta nifiká ku mi tambe ta pro e kos. Pero Bo tin ku wak kiko tin den e guera. Kiko ta proboká e guera? Anto kiko nos por saka komo positivismo for di e guera? Awaki mirando ku notisianan, so Positive Media ta pasa notisia awaki kasi tur dia, e por bai live tambe ku notisia. Kos ku Positive Media no tabata hasi. Awaki mirando ku bo ta mirando ta e ta pasando, bo ta bisa hey, tin un kambio total den notisia tambe. No, esei ta bèrdat, esei ta bèrdat pasobra ta promé, ya, den un kominsamentu hopi hende no tabata bèrdat komprondé esei. Kiko nos ke trese dilanti? Kiko ta e bedoeling tras di e Positive TV? Dus, so awor ki esaki ta mas ku bisto, kual ku awor ki nos por trese na un manera mas kla i tambe ku hopi mas hende ta komprondé esaki mas lihé ku promé. Aw, mane, aw, esei tambe ta un dje kritikonan ku mi ta haña, i mi ta kere bo tambe ta hañ'el. Dikon mi no ta pasa kos lokal i mi ta pasa kos internashonal? Manera Morgan ta bisa tur meinta den su programa, tin un miyon página di Facebook ku ta hasi mesun kos. Anto abo ta un hende ku semper a bisa mi, Wak un kos ku nan no ta hasi i abo bai hasiel. I ba mir'é tambe. Mi ta pasa dokumentario, mi ta pasa notisia, mi ta pasa politikanan di djafó. Por ehèmpel, ora tin elekshon na Merka, m'a pas'é. Si tin elekshon na Europa, m'a pas'é. Si tin kiko ta un reunion na Europa, tambe m'a pasa. I esei hopi hende no tabata komprondé. I abo tabata bisa mi, Pasa un kos ku otro no ta pasa. Na Kòrsou aki tur hende tur e plat mi no tin problema ku niun dje plataformanan so mi ta best friends ku un di nan i mas tambe. Pero si bo wak tur ta pasa mesun kos. I bo bo bai kompetí ku un kos ku ta den merkado kaba. I bo tin un kompetí ku un kos ku nan no ta hasi. Exactamente. Manera bo ta bisa tambe cual cu mester tin algo cu ta diferencia bo mes for di e otronan. Y si nos tur a haci mesun cos, ta mesun cos cu mi tin un negoshi banda di bo, bo ta bende mesun tipo di paña, mesun color di paña, con nos dos a haci bay dilanti. Si abo ta bende por ehempel un paña color para, anto ami ta bende un paña color preto, nos sa cu ey ku ora e mester un paña kòrá e ta bisa serka mi òf ora e mester un paña pretu e ta bai serka abo. Dus ku asina nos por diferensiá nos mes for di otro pero ku nos ta bringa nos mes dor ku nos bai dilanti anto e por mira ku no tin ningun stap no tin ningun progreso den esaki. So pa ku Positive Media mira e diferensia pa ku no solamente bai live òf pasa notisia internashonal esaki pero tambe trese programanan diferente trese kosnan otro cual cu e otro medianan ta haci y vooral medianan grandi cual cu mayoria di nan ta focus riba un tipo di cos, un tipo di no solamente un tipo di noticia pero nan focus ta mas bien pa trece loke hendenan ke mira, loke hendenan ta ta proba pero Positive Media a focus mas bien riba ok laga nos ban internacional laga nos ban cu e mercado aki cual cu tin hende cu ta bisa ah no ta mas interesante pa mi Pero wal a paga tino, e ta interesante pa tur hende, solamente ta keda na kada persona kiko nan ta buska presis den e media. Ta mesun kos ku bo ku e medianan lokal ku ta bira pasa algu internashonal solamente ora e kos importante i no tur ora. Anto nan bo ta mira tambe kua positive media no ta kue e kos di solamente importante pero e ta kue e kos global. Sí. Ma bo a bisa cos bon global. Comenzá por ehempel, si un cosa su, si ta un accidente mester sucede na Merca entre un dos auto mi ta pas'é. Un por ehempel. Paso pa bo mira cu na Corsou tambe tin e mesun accidente cu ta pasa na Merca. Un, un, un por ehempel mi ta cue ta p'esey mi ta cue e internacional pa hende por mira cu hallo cu e diferencia. Exclusive, abo ta un hende tambe cu mi ta kere abo tambe a a paga tino riba dje. Ora ku nan a hack nos, kiko tabata e sensashon amargo ora bo a tende ku e ku nos tin ku kuminsá di nobo? Wèl, e tabata un shòk pa mi, siendo tur e esfuerso ku nos a hasi tantu dilanti tambe patras di kortina, pa bo mira tur e lo, no solamente logro, pero tur e Frutonan ku a wòrdu kosechá a wòrdu, laga mi bisa, a wòrdu bai pèrdí den e sentido ku e page a wòrdu di hack. Pero esei no a stroba, esei no a stroba nos di dal e stap di bini un tiki mas fuerte dilanti i tambe nos por mira kual ku no solamente esei a duna nos e ánimo, pero tambe e e forsa ku awor aki nos ta un tiki mas i mi por bisa tambe mas mihó ku promé i tambe hopi hende a ripará esaki tambe i e kalidat ta super mas haltu ku promé. Dus mi ta kere di kada fayo mi ta kere tin algu bon den dje i komo Positive Media, Positive TV nos ta saka e kos positivo anto hopi hende por mira bal bèk bal ku Personal. Ta cosecha, no ta cosecha. Pasobra si mi mi paga tinu bon, si bo wak e logonan prome y e logonan dje wak e logonan prome tambe bo tabata basta critico. Por ehempel ora mi buta e background, hey cual e mester ta HD? Kico? Torno. Bamo mi bay skibi HD pa mi buta un back un ruiderkade HD. So kòrda semper mi e promé semper mi ta ta propaganda Kòrsou. Pero hopi hende a mira esei tambe, mi ta kere bo tambe mir'é, ku e propaganda Kòrsou a kita. I hopi hende a puntra mi dikon. I mi ta kere hopi hende tambe a puntra bo tambe, hey dikon e Positive Media promé tabata propaganda Kòrsou, e tabata habri su open ku su propaganda, bo ta mira e e background di Kòrsou, pero awaki no mas. Awaki bo ta mira e logo di Positive Media, e logonan di Facebook òf di tur e otronan, i e propaganda di Kòrsou no tin mas. Korekto, dus hopi hende tabata puntra mi en bèrdat asina ku nos a bin bèk live keseinan hopi hende ta pero unda e e logo a keda dikon Kòrsou no ta bini mas den spòt anto mi ta bira bisa nan kual ku despues di tur e kosnan ku nos tabata hasiendo tantu dilanti tambe patras i ku e Facebook promé a wòrdu di hack anto a duna nos e animo pa nos bai un ratu offline i despues ku nos bin bek online nos ta deliberá i nos wak tur esakinan pa nos por tres mihó kalidat dilanti no solamente ku nos no ke focus mas Kòrsou pero hopi hende ta mira kaba e logo nobo i tambe e Kòrsou den dje dus e hamsada ke eseinan dus esei ta papia esei ta papia un palabra kla anto ya nan hopi hende ta mira kaba ku e kos a kambia pero nos ta still going strong. Sí, i mi ta pasa ku e Kòrsou. Por ehèmpel, Curaçao, e page di Curaçao ora ke saka un un ko nobo, kuminsá un video nobo, m'a hañ'é, mi ta traha riba dje i mi ta pas'é. Kuminsá e ko'i Kòrsou a keda, pero e habrimentu no t'ei mas. Mi ta kere dia ku nan a hack nos, ku m'a bisa bo, bo sa exclusive, I am done. Mi no ke sigui mas ke kos aki. Pasobra mi tin ku kuminsá helemaal di nobo. Mi tin un bek keda por lo menos un tres pa kuater luna, seis luna, pa mi yega shen followers. I abo ta un ku a boost. Danki na bo hendenan ku bo tin, e siguidónan bieu ku no tabata sa kiko a sosodé, nan a bini bek riba e page aki. Ora mi a bisa bo ku I am done, bo por spliké nene kiko abo a bisa mi? Bo sa I am done, mi a bisa nan, mi a bisa bo I am, mi no ta sigui mas e kos aki. Well, ya, tabata un di e momentunan cual cu ami ta bisa semper, no cu mi curason a altera, pero cual cu ami ta wende semper positivo, cual cu mi a sigui pusha, sa cu mi a sigui duna bo e palabranan di curason, pa bo por sigui bai dilanti pasobra mi sa ki potencial no solamente abo tin pero tambe e plataforma tin tanto riba Facebook tambe otro social medianan mi sa ki potencial esaki tin enton plus mi sa tambe cu ey cu nos bin awor aki bek nos bin mas fuerte cu prome y tambe nos tin e calidad un tiki mas alto pa cu nos por brinda e seguidornan algo riba nivel. Dus esei mi tabata sa fe adelantá, dus ta esei mi a keda pusha, ta esei mi a keda primi te ku awor aki no solamente ami pero abo tambe ta mirando e frutonan bèk anto kual ku mi ta hopi proud no solamente di e media pero proud di abo tambe kual ku en bes di sera bo mes en bes di laga esaki kibra bo pero bo a mustra ku ey no mi tin ku sigui pasobra E hendenan ku tabata sigui e fecha ke mira algu otro i tambe tabata ferwagt ku hey dikon e fecha ke bai asina sin sin tin un nifikashon òf sin bisa nada bo sa. I awor aki ku bo ta ei bèk despues di binti aña still going strong ku tur e kosnan ku a pasa tantu dilanti patras i tambe online offline ke men di tabata un journey inexplicabel. Ora cu bo a duna bo e prome logo nobo di Positive Media so bo a manda dos pa bo, ki ta kico a pasa den bo mente, e impresion? Pasobra e hendenan tin cu sa, so corda ta bo tabata e hende di logo, como sa ora logo sali ta bo tin cu analisa hey e logo aki no ta bon kico ta, pero e dos logonan cu a sali ora bo a manda bo pa nan cu bo a bisa mi mi ta sigui, cu bo a manda bo e dos logonan. Ki bo a bisa, ki bo a pensa e momento ei? Wel, prome kos ku mi a bira bisa e bo ta mi ku mi a mira tabata e diferensia di e logo prome, des kua Radio en TV Positive Media ku awor Positive Radio. E tabata totalmente otro. Mi mes a keda den shock. Mi mes a keda den shock pa ku ora bo a manda e prome logo despues bo a manda e siguiente ku mi di no, nos no por keda aki nan. E kos mester por e mester sigui, e mester sigui. Dus esei tambe a nami e banda di sa laga mi aunke no tur ora mi ta riba pantaya, mas bien patras di pantaya, pero nos tin ku sigui pusha, kon ke sea nos tin ku sigui pusha. Awe hopi hende mirando ku ey it's worth. I si bo wak e upgrade dje logonan anterior ku e upgrade dje logonan dje awor aki ta fascinante, Totalmente otro. totalmente otro, si. Anto e e manera ku e logonan tin kadi otro e e e e movementnan ku tin den e logonan it's crazy, it's algo ku ta beyond un splikashon des ya. Laga nos ku e e ora ku e logo di elekshon a sali, e ora ku bo a mira e logo bo di ku bo a pensa, ki bo a pensa, e ora bo a manda e logo di elekshon bam! Bo di mi ta kere bo un kon mester a pasa den bo kabes ora ku bo manda bo net esun di elekshon. So kòrda elekshon ta vervelu no, so mi tambe bai live pa pasa elekshon ku tur e konei. Ora bo manda bo e logo dje elekshon, pasobra bo a wak tur pero bon verwagt dje esun di elekshon si. Di elekshon korekto mes i nan tambe a keda speechless pasobra mi a keda manera dikon des anto ora bo a manda mi logo tabata net mi kere ta un par di dia prome ku elekshon des no ta algo ku tabata kla laga nos bisa anteriormente des por ta ku e hende ta manera trae kosnan warda te ora e okashon yega des tabata algo komo ami mi yama e last minute anto mi a keda speechless anto te tin ora ku mi serio ta bai hasi kos aki kon den kon liye Richardson a trae kos aki dus mi mes ta keda manera how how no dame splikashon pero e tabata echt supermente great. I i bo tin un siguidó tambe ku tambe ta nos no ta menshoná su nòmber ya mi sa ta ken e ta i abo tambe sa ta ken e ta ku ta echt fanátiko di Positive Media. A nos bo ta asina. Ku ora ku algu sosodé, bo ta bisa mi mesora, Ey, nan a laga sa kiko ku tònu bo mi manera ora ku e e logo di dies a sali. Bo a keda, el a keda, e a keda manera, Bo ta serio ku mi awor aki? Bo sa e lo, mi ta kere e logonan ta hasiendo un impakto hopi ferfelu. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Tin ora mi ta, manera mi ta bisa, sintá tras di kortina mi ta purba moda di focus mas bien riba loke e hendenan ta mira mesun lie riba pantaya ku ora ami ta mes bes ta wak. Dus tin ora ku abo tras di control no tin tur e dus ku bo no ta wak mira mesora of tene e feedback mesora des ta mene ey por ta sonido no ta saliendo bo of por ta e logo ta asina mas kla of mas scur ku e background dus tin bia ta kosnan ku komo tras di control bo no ta mira esakinan mesora pero un hende ku ta bezig ta wak e live of e streaming si ta mira esakinan mesora dus i komo ku tin bèrdat hopi serka ku ta wak e kosnan asina strikto anto ku ta mesora ta bira sea bèl mi bira manda un mensahe e logo nobo esun di e e aniversario kual ku hopi hende mane ha how how mi mes a keda mane okay aunke mi tabata sa si mi tabata sa pero mi a laga tambe sorpresa pa hopi hende tambe a kai pa nan tambe no mi ta bisa manera mi ta bisa flat nan a gusta e logo asina un mundu nan a gusta kon bo a hinka esaki foto pa aniversario anto e manera ku bo a post pa tabata net ya dus bo na manera hopi otro medio ta manera pone esaki adelanta bo sa ku bo tin countdown algo asina cual cu bo pone dje dosor cual cu hende mesora cuminsa message ha dicon bo bisa mi pero no keda asina bo bo keda pone ok Bo sa dus mala cu tambe un sorpresa pa hende nan bo dus bo e sa tabata tabata un. Algo otro, pero hopi hende a gust'el, anto p'esei mi a bisa nan por wak mas kos, no solamente den kabamentu di fin di aña aki, pero pa 2026 kandela. Sí, mi ta kere e kos ku mi no ta anunsiá, esei ta kansa nan. Pasobra mi no ta anunsiá. Abo sa. Sobrá no sa. Anto e kos ku mi ta yega but'é, bam! Nan ta keda manera, Ki ora el a kambia e kos ei? Manera esun di Pasku mes ta hasiendo feror awor aki. Tur hende ta keda manera, Serio e hòmber ki ta kume awor aki? Ki ora el a drecha e koi te ora ke put'é, te ora ke el a but'é? I si nos bai wak esunnan lokal, kòrda nos no ta kompetí ku niun hende, pero nos tin papia ku nan realístiko, so abo tur hende hopi krítiko. Si nos wak tur e lokal, anto si bo wak Ami, ami ta totalmente otro. Anto esei hopi hende ta mira den logo vooral. Exactamente. Y tambe mi ta bisa hopi hende, kòrda bo, e plataforma aki ta un plataforma no solamente e ta riba Facebook pero tambe riba otro social medianan y tambe nos ta forma moda di trese otro dilanti. Como otro otro medianan nan tin nan mes logo pero esaki No solamente okashonnan so nan ta kambia esaki, por ehèmpel pone un pèchi di Paskua riba dje òf a pone un pida kèrsboom por ehèmpel na fin di aña keseinan. Pero nos ta diferente, nos ta diferente tambe totalmente otro lokual ku nos por hasi hopi mas kos i e no solamente e followersnan pero tur otro hende tambe ta mira esaki mesora okashon mientrastanto e okashon kambia logo ta kambia kos ta kambia mesora dus It's a vibe, it's a total vibe. Sí, pasobra tene esun di dies aki, of e mester ta 20, pero ya, nos a un fayo, si den fayo mester tin, tantu tempu ta traha ku tékniko mester tin fayo. Esaki mester hasi impakto. Jesus sorto hende mira Exactamente. logo a kambia, hey, ke a bai robes aki? Un ta Pasku ku bo ta tin, diripiente di el a kambia bai dies riba nos. Anto el a keda manera hopi hende keda gust'é. I background music. Kon bo ta haña nan? Pasobra kada bes mi ta bin sorprendé bo tambe manera esun di Pasku, en bèrdat nos tin ku bai drecha esei i mi tin ku bai saka potrèt di tur e posishonnan nobo di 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 Pasku di Kòrsou, anto pa nos but'el e patras e background. Pero ora mi surprise bo ku e background music anto ke final dje programa bo ta keda ki mi ta kere bo mes ta keda manera e guy aki no por ta serio awor aki. Exactamente. Dus e tabata, dus pa mi tambe, no, un dado momento, e no solamente un sorpresa, pero e tabata un challenging pa mi tambe, pa asina mi ta un tiki mas critico, asina tambe mi por focus diferente riba diferente criterianan, por ehempel, ora bo ta pone e background music cu e ta klopt tambe cu season, por ehempel, si bo ta pone algo y tambe logo con bo tin ke di otro. Dus pa mi tambe ta un challenge, pa mi ta un tiki mas critico tambe pa no solamente cu ami ta mira esaki den mi bista pero mi ta mira mas bien den bista di e otro hendenan cu tambe ta bay sta wak y tambe ta haña e bon vibe, e positive vibe, positive media vibe cual cu no solamente riba Facebook pero tambe riba otro social medianan por mira esaki cual Nos di di patras di camara y tambe dilanti di camara ta purba moda di ta tur dia di nobo un tiki mas miho, un miho un miho version di nos mes y dia pa dia mi ta mira esaki ta bay on a good route. Esey ta uno. Bo tin un programa na Positive Media Curaçao cu hopi hende tambe keda manera di shock, hey! Ki dia esaki a bini? Ki dia e programa aki a bini? I ke tu bai nan ta pidi pa e programa so? Mi mester bisa bo, hey, un luna pasa, dos luna pasa. Kòrda nos tin un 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 timeline ku ta kada un luna nos a saka un video. No por laga e bai dos luna. E nan tambe ta keda riba mi. I ke tu bai nos dos tin plan pa bin ku mas kos nobo. Pasobra dibí ku bo ta den un kos, esaki nos ta hei komo sorpresa. So si nos ta trahando nos dos ta bin kuné. Ku Ke programa ku bo tin ku ta ta kua e nomber ta atrobe? Ai Dios. Mira bo ta ku tantu programa ku mi tin den mi kabes. E Voice Vibe. Voice Vibe. I tambe un nobo ku ta bai estrena otro aña ku Dios ke, pero nos no ta bisa ki luna e ta bini. Tambe nos ta bay focus riba na e te nana. Pero ora ba bin ku bo ku un idea bisa bo, "Ey, bo ta biaha hopi, ki hubo bo buta bo biahe huntu ku Positive Media?" E tabata un challenge pa bo? Well, si, e tabata un challenge den sentido cual cu hopi hende conoce cual cu mi ta patras di Exclusive Production y tambe White Five mes. Pero ya, den mi trabou diario cual cu mi ta biaha hopi, mi ta bishita hopi hotel, cruise line, keseynan. Y ta pesey mi a trece e programa eigenlijk di White Five dilanti. Y tambe hopi hende ta puntrando mi, ya, pero bo a cuminsa cu e programa, como bo ta sigui cu e programa? E programa ta graba caba, hopi hende no sa cu e programa ta graba caba, pero debí cu e compania cu nos haci e grabacion cune a bisa mester wanta rato dicon pasobra e promocion cu nan cu nos a usa den e programa cual cu nan ke saca e promocion solamente exclusivamente pa e programa y dor cu nan tin un promocion ta coriendo caba y tambe plus Black Friday cu Thanksgiving ta biendo cual cu no a duna e posibilidad pa nos por bay live cu e programa, pero e programa t'ey, e programa t'ey, pero solamente nos tin cu gaña e green light cu asina cu nan promocion caba, cu asina nos por sigui cu e programa, cual cu nan tin un promocion exclusivo y tambe ya asina e promocion no ta core den mesun season, den mesun temporada cu loke nan a bin cune caba. Ta pesey mes e sido un tiki aclaracion di con e programa a no a bay offline un rato, pero e programa t'ey, e programa ta sigui, ya men di cosnan candela, cosnan grandi tin, y tambe e programa nobo cu lo bin den 2026, hopi hende mi por sali bisa un pida so, keda pendiente pasobra ta cosnan grandi y tambe cosnan educativo ta bay bini y tambe cosnan cu hopi hende no a verwacht y tambe ta bay tin. Sí, pasobra nos ta un koko nos a diskutí hopi offline, anto i pa e kompania tambe por drecha su servisio. Pasobra nos ta bin ku un kos ku ta nos tine i mañan ku Dios ke e por bira un promoshon pa Positive Media, pasobra nan por bisa nos, Bin den nos lugá, bin graba nos. Anto nos mester ta pe nos mester ta prepará tambe p'e koe pasobra nos tin ku bini bin graba pasobra ta un kos pa boost un kompania i pa nan por drecha nan servisio i pa e hende ku ta paga su plaka por haña un bon servisio tambe riba dje. A base di loke ku nos a papia siman pasá ku dia m'a kana den Punda m'a keda spòshle di wak e edifisio asina ki djariba djabou ku mi di What the fuck? Ki a bai robes ke lugar aki? Dikon e ta asina aki? Kiko a bai robes? Te ku m'a bira yama bo bisa bo, m'a keda echt, m'a keda mene serio. Esei ta un di nan ku dos, ya dos programa kaba ku un di nan ta di bo, un di no ta nos dos ta handle kuné. Exclusive, programanan ku Positive Media a promé i awor aki. Por ehempel esunnan di prome tambe ta ta edukativo, pero ya lamentablemente mayoria di hendenan no tei mas pa sigui ku e programa. Pero ora ku nan hack nos ku nos a switch bai otro un kos ku nos a bin ke el mundo desde ariba ku ta dal duru ku e tambe ta yegando den su final season, so nos ta biniendo hopi duru pa kabele pasobra e tin ku yega su final pasobra tin otro programa tin ku sigui. Dewey documentario cosnan cu ta pasa rondó di nos cu tambe ta haciendo impacto. CNN, ABC News, Dewey News, France News, Euro News, tur e programanan cu a bini ey ba verwacht cu nan a bay cu nan por a bini asina. Manera dia cu dia cu ta tin dia cu a dera e papa. Papa Francisco tambe Positive Media su impacto basta grandi nan so ta ami tabata unico plataforma local cu a cuminsa cune te bay cabe. Exactamente hopi hende no a spera esey tambe ora mi a share esaki hopi hende a puntra mi con. Korbo no ta un kos ku a dura, por ehèmpel, 1 òf 2 ora, kos a dura basta largu. Hopi hende puntra mi, kon boso ta bezig, ta bezig ta stream e kos aki i ken, kon boso, dus ora e a puntra mi asina, mi a well, nos ta hasiendo nos máksimo esfuerso pa trese e mihó kalidat dilanti i no solamente pa ku nos push, pero nos para tambe pa e kosnan positivo, nos para kos positivo, kualke algu negativo ku bin dilanti tambe. Si e no ta positivo mes, draai esaki ser positivo i tambe por duna e chance, hey, wak, otro media no ta place ta stream e kos aki. E ta algu importante, pero nos si ta bai all the way kuné i tambe nos ta mira e frutonan esaki. Si bo wak un, por ehèmpel, un CNN ku ora tin elekshon òf ora tin breaking news, positivamente ta bin live. Ke kos òf Weather Channel tambe ta un di e programanan. I hopi hende a puntra mi dikon mi no ta traha ku Fox. Mi di ku nan Fox ta su nos i ta p'esei nos no ta traha ku Fox mas. Nos ta traha ku ABC, NBC, e CNN, ku kuminsá ku asta ku Europa nan si no ta su nos. Pero bin bèk ora ku nos bin live ku sierto plataforma, foral nos tabata bin live ku Dayway News di fo'i 10 or te 6 or i meinta. Ke impakto esei tabata ta hasi den e 10 or pa 6 or i meinta ei? Ku tambe ta hasi Well, falta, ku tambe ta hasi falta, so hopi hende kere bèk, pero nos ta bezig ta trahando riba dje. Eksaktamente. Dus ta algu foral ora nos bin online ku CNN, kual ku no ta hopi media e posibilidat pa hasi esaki i ta un privilegio, mi ta bisa, ta un privilegio. Nos si tin kual por brinda nos followers esaki. Tambe mi ta bisa, semper bai nos ta danki pa tur esakinan posibilidatnan ku nos ta haña tambe pa no solamente laga mundu sa ku hey, Kòrsou tambe tin e posibilidat di stream esakinan, tambe ta visual den e picture, pero ora nos ta trese algu, por ehèmpel notisia via di CNN òf algu otro plataforma internashonal, e impakto kual ku mi ta haña bèk, kual di feedback ta hopi grandi, pasobra tin ora nos ta focus, por ehèmpel, riba notisianan pa papiamentu, pero Positive Media tambe ta focus e parti internashonal, kual ku ta hopi importante, pasobra nos tin siguidónan di kual ku ta internashonal, no solamente habla papiamentu, pero tambe otro idiomanan, por ehèmpel, habla spañol, habla ingles, kual ku tambe ta bezig ta follow e page, ku kual ku tambe ta bezig ta wak e stream, no solamente riba Facebook, pero otro plataforma internashonal, por ehèmpel riba YouTube. I tambe kiko nos a bin kuné nobo dia despues di hackmentu ta e dos lenguahe. Ingles i papiamentu. Pa hende por komprondé kiko notisia ta bisa. Esei tambe mi ta kere, mi ke tende feedback kon abo ta haña ku hey, Positive Media ta usando dos lenguahe. Si e bin na spañó, nos ta translate na papiamentu pa hende te mira. Òf si e ta na papiamentu, por ehèmpel, Meteo saka un komunikado di mal tempu, Meteo ta sak'é na papiamentu. Si e no sak'é na ingles, nos ta translate pa ingles pa hendenan lokal ku ta biba aki tambe por komprondé ke Meteo. Pero tin bia Meteo ta sak'é na ingles i papiamentu, nos no ta saka translate mas pasobra Meteo sak'é. Pero tin bia nan no ta sak'é. Kiko ta e impakto ei di dos lenguahe ku ta bini? Mas bien e feedbacknan ku mi ta haña foral riba YouTube, kual ku e ta mas komprendibel awor aki tambe pa hopi hende, tantu kual ku si e programa mes papiamentu pero translate ingles ke asina, e ta un tiki mas fásil pa komprondé. I plus hopi bia awor aki nan ta mira mesora e título ta wòrdu di papiamentu i tambe na ingles, dus ta bira mas fásil ku hey, por ehèmpel, tal i tal kos a sosodé, tal i tal kos ta bay ta live awor aki, dus nan ta mira mesora, oh, hey, esaki ta bay ta live, okay. Òf si nan no komprondé mes, por ta si tin algun fout, nan ta bira feedback ku mi mesora, nos ta kambia derecho kos mesora, dus e ta bai ta un kos den un rapto di tempu kual ku mi ta hopi agradesido di ta forma parti patras di kortina, anto pa. Pa tur e añanan Positive Media tin i lo tin den futuro, e hopi hende por spera kosnan grandi. No solamente, mi ta bisa, kosnan di nos mes, pero kosnan internashonal i tambe. I den futuro nos tin nos mes studionan. Ya. Esei mi keda laga un sorpresa. Esei, esei ta den futuro, pero nos no ta bisa ki aña i ki momento. Un setting masha bunita mes ku hopi mas mas kos, pero esei nos ta lag'e laga Dios disidí ki dia ta bin, ki momento ku tur kos. Excluse den parti final aki. Of kasi den parti final so nos por papia hopi historia di Positive Media Curaçao di for di Radio Positivo, Radio NTV Positivo Curaçao y awor kel a bira Positive Media cu su 20 aniversario cu hopi hende no a verwachta 20. Esey ta un spot, esey ta un un sorpresa bim tambe pa nan. Ki dia el a nance, ki dia el a nance cu el a haci 20? Ya e tin 20. Esei, laga nos bini riba e e sorpresa di e di e dies, bon ya nos a cambia den e background nos a haci e 20, pero di e dies di e dies y e 20 ki ta e feedback cu bo a haya cu fe ki ki momento el a haci dies, ma keda ta un aña e koki tin, ma keda ta tres aña e koki tin, ki momento el a haci dies 20, ta fe ki aña bo sa ta bezig e koki, e feedback. Well, e prome feedback ku mi a haña tabata dies di anochi ora e video a bai viral. Prome hende ku a prueba puntra mi tabata, No bisa mi ku e kos aki ta kando masha tempu kaba. Ke manera? Ok. Dikon? Splika mi. Mi a keda manera, ok, si. Pasobra awor ku mi ta mira e kos aki, anke mi bo sa mi p'e day one bo ta tras e kos aki. Mi di, oh, si. Nos a bati kabes asina hopi, nos a lucha, nos a tabatin hopi kos ta bai robes, en bèrdat, ku a wòrdu di hack, ku no a wòrdu di hack, ku nos tabata offline. Hopi problema, hopi hende no sa tambe esaki, hopi problema ku internet. Ey, anto pa colmo awe tabata un dje dianan cu m'a cuminsa live, internet ta cuminsa haci fafelu riba mi aniversario. Mi di increibel! Mi no ta kere e cos aki. Mi di, Rumannan, laga mi bay pa un break, comisario, mi ta bay shut down un rato pa mi bay drecha e sistema pasobra mi no ta kere cu ta internet ta haciendo fafelu. Bay drech'e, la drecha bon bon bek. Exactamente, hopi hopi hende no sa esei. Tin bia nan ta kere man ke ya escuela cuminsa cu a bay un break, pero e challenge nan t'ey ke tu bay tanto cu nos a prome cu nos a worde di hack awor aki cu nos a bin un tiki mas fuerte cu e page, pero e internet ke tu bay ta haciendo fervelo. E ta un cos cu no solamente na Corsou pero e ta un cos internacional cu Bo no, nos no por, nos ta depende di e internet pa nos por stream hopi cos, dus hopi hende tin cu ta un tiki, laga nos bisa un tiki, tin un tiki compresion cu esaki, ya, si nos mes ta tin nos mes internet, nos ta sòru pa tur cos cana mas lia cu ta posibel, pero dor cu nos nos ta bezig cu internet di un compania, nos no por menciona e nomber, pero nos ta depende di nan y tambe pa nos por trece mihó kalidat, mihó vershon di Positive Media, pero e e e e journey tabata asina fuerte, e tabata asina, manera manera mi ta bisa semper nos ta kai, nos ta lanta, nos por kai, nos a gatia i te awor ki nos ta kanando i pa futuro nos ke kore, nos ke kore manera e kos mester kai lanta kore, pero stap pa stap, mi bisa tende stap pa stap i Tur e programanan nobo ku ta bai bini tan eksistente ku tei kaba foral hopi importante, hopi hende no ta paga tinu foral riba nan salú seksual ku ta un programa di nos mihó amigu Dudley kual ku ta un programa ku hopi hende no ta paga paga ketu riba dje, kual ta un programa hopi importante kual ku tambe ta trese hopi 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 informashon kual ku otro medianan no tin e posibilidat. Di mensahe, ku no ta tri mensahe, pero ku a Positive Media si ta hasi su máksimo esfuerso pa trese esaki dilanti na un manera kla i komprendibel i tambe hopi hopi importante dunando hóbennan e posibilidat no solamente pa bin dilanti kámara pero tambe. Dunando hóbennan e posibilidat pa mustra nan duna di nan eksperensia tambe pa hóben, dus di hóben pa hóben. I esei ta algu mi por bisa ku petje af, mi bisa petje af pa pa abo i tambe pa Positive Media i tambe no solamente ami pero tambe tur e sobra otro personanan ku t'ei dilanti i tambe patras di kamara. E ora la nos ku e e binti ku e dies aña ei tur hende ke ta manera ki dia i ki aña i ki momento i ki fo ki ki dia nan a kuminsá ke kos aki. Wak un un kompania bo bo ta bin bisa mi ku ta awor ke el a hasi binti aña. E e e e pa nan e ta bai bo nan ta kita manera bo ta serio ku mi awor aki ku mi a hasi binti aña anto ta fe ki aña bo a kuminsá anto. Correcto, dus. Cuando ta foi 2005 nos a cuminsa ke cos aki. Exactamente, Anto nos foi a keda 2005. nos a keda ketu y bo mes ta bisa mi, ey cuando bo ta bo aniversario? Mi ta bisa bo no, ainda no. Ketu, laga e cos cana. Wou bo keda buta sinku, dies, ke coy ene nan ta keda bisa, ah ok, aki un beki ta si. Pero ora mi a dal nan ke dies, awor ke nan a dreche pa hacié 20. Tur hende keda manera e gainan ki ta haciendo hopi wega cu nos. Exactamente. Dus, ya, mi por bisa tambe bajo mi mayornan mes e manera, oh, wow, wow, bo ta den e cos aki, anto bo no bisa nos net net nada, digo nan, boso a sa, solamente nos lag'e un sorpresa, pasobra cu nos keda post tanto cos asina, no cu nos ke p'e kos bira entoner, pero nos ke p'e kos keda, ami di semper e kos keda na un nivel profesional y tambe p'e kos keda gezellig. Dus ku hende mira mene, ey, ta 20 aña, manera awor ku e programa ta live awor aki, hopi hende ta bisa tabata live, e e e journey tabata largo, bo a mak mi ku hopi kos, hopi hopi kos, tanto programa, e programanan a wòrdu kambia. Tur e kosnan ku no ta mak mei kuné te ora ki nos por mira bèk riba 20 aña di logro, esfuerso, tristesa, hopi pushamentu, hopi anochinan sin drumi, ya, kiko mas mi por bisa? E sintimentunan ta mixto pero ya, mi ta ègt proud no solamente di abo pero di e media completo y mi ta kere tur hendenan cu ta tras di cualkier manera ami tambe tin mesun sentimento y tambe ta tin mesun animo pa sigui pusha Positive Media pa hopi binti mas. No, nan ta bisa, nan ta bisa den nos tali manera Positive Media ta un un surprise box. Bo no sa kiko e ta bin cune. Gewoon e ta bin cu un cos spontan, bam! Bo a acomoda si cu bo cos. Exactamente, y tambe mi ta bisa hopi loke Dios duna bo, yo hende no por No kita hende no esaki por kita for efe bo, sigur sigur. No por kita for di bo, esaki ta destina pa bo y nos tur cu ta para bo tras ta sigui, sigui, sigui cu e mesun animo, sigui cu e mesun energia y di mi parti tambe hopi hende bai mira cosnan great, programanan nobo, cosnan positivo y tambe cosnan riba nivelnan internacional, cual cu ta bai tin un sorpresa pa 2026, pero tur hende stay tuned pasobra cosnan grandi na. Prome cu bo bai, dos punto, un di nan ta sigur e ta kere abo como hoben ta mira el e mal ayer. Nos pagina no ta un pagina di redu, nos ta un pagina di pagina di educativo, educa, y nos ta educa bo. Bo ta kere cu ta p'esey nos no tin e mesun cantidad di followersnan cu tin otro caminda cu nos, cu tempo nos ta tin hopi, pero awor nos ta nos ta bole cuminsa atrobe pa nos yega caminda nos ta ta. Pero si bo wak e diferencia prome cu nan hack nos cu awor aki, e followersnan cu tin local nan ke wak redu, accidente, desgracia, morto, ken a dal abou, ken a bin fo'i cielo, ken a cay dicey nan, e coño nan ke wak, nan no ke wak educativo. Anto ora ku bo abo komo hóben ta mir'é, bo ta bisa, Ki tipo di pueblo nos ta biba den dje? Anto nos ta bisa, Nos tin un página ku ta eduká, pero tòg nos no ta hañando e sufisiente followersnan òf nos no ta hañando e mesun hendenan live ku ta wak ku mester wak. Bo no ta wak nan pasobra, ah, e koki no ta interesá mi, mi ta ni kasa mi kur pa wak e. Ki ki sintimentu bo tin einan? Well, pa mi ta hopi sincero cu bo ta mesun cos cu un corant. Pa un corant por bende, nan tin cu saca algo negativo riba e front page pa e corant por bende. So, un hende no ta cumpra e corant pa e bay wak, por ehempel, mei mei kico positivo tin den dje. No, e tin, nan tin cu saca un cos. Mi ta bisa cu e cos mester ta negativo, pero e cos mester ta algo ku a sosodé hopi erg òf por ehèmpel tabatin un tiramentu òf ku tabata tin un un aksidente ku kiko dus pan e koran por bende. Ku bo a saka algu positivo esaki no ta bai bende mesun lié ku e algu negativo. Meskos positive media wor aki dus nos ta brindando e kosnan positivo nos ta pushando e kosnan positivo aunke nos no tin mesun tantu followers ku promé. Pero nos ta bai logra esei pasobra hibando e page awor ki manera ku tur e programanan ku nos ta bezig kuné awor ta duna nos tòg e e ánimo i e e parti positivo den nos ku pa trese esaki mas kla, mas komprendibel dilanti pa ta laga e hende mes bin serka nos i no nos kore bai serka e hende. Esei ta bèrdat. Ultimo prome ku bo bai soma tuma kas henter bo ora di bo drumimentu. Ki mensahe bo tin pa Positive Media Curaçao? Lego ma e siguidónan. E siguidónan nos no sa kaba kiko nan ta kiko nan ke. Pero ki mensahe bo tin pa Positive Media Curaçao? Bon, Positive Media mi mensahe ta sigui lucha. Tin tur e trabanan ku tin, sigui lucha, sigui perseverá sobra Positive Media tei i tei pa keda. Esei ta sigur. Ku Dios dilanti, Positive Media su tras. Amen, Sí. amen. Exclusive masha danki mes. Mi ta spera lo bai un bon comment bek atrobe so bo tabata live atrobe un bia mas. Celebrando cu Positive Media den den su binti binti pa dies, nan esta binti dies, den su aña, anto cu bo a duna bo contribucion pasobra semper bo tey Positive Media primi ah prome cu bo bay hopi hende ta bisa e propaganda di e auto huur ey cu tabata e prome propaganda cu a mira riba Positive Media y tur hende keda manera esey tambe ta un coco a shock tur hende. Unda esaki a sali? Hendenan ki ta cansa hende, unda esaki a sali? Nan ta bezig cune. Nan tin propaganda tambe, o propaganda unico, so esaki nunca nos nunca nos a mira propaganda nan aki. Por spera cu tin mas propaganda di sorpresa asina pa Positive Media? Esai mi por ta sigur pasobra mi ta bezig cu dos otro compania awor aki pa nos por graba dos spot cual cu ta bay cuminsa pa Exclusivo, exclusivo na Positive. Ok, ok. Bo mira ta mas sorpresa atrobe. Positive Media ta un surprise box. Cuminsa ora bo habri e box y bo ta haña bo cu sorpresa. Exclusive, danki un bia mas. Nos tin dos ora live. Normalmente nos no sa bay dos ora asina, eh. Dos ora live caba. Pero toch nos ke celebra ke hendenan pa nan mira entre e bieu ku e nobo, ku tur e konai, i nos lo i nos lo bai pasa tur dos, e bieu i e nobo, pa e hendenan mira e diferensha di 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 kambio ku tabata tin ku tur e hende ta keda manera en bèrdat nan a upgrade nobenta grado masha fásil mes. Nan ta bisa hopi yamer ku e Kòrsou no ta bin dilanti mas, pero nos ta pas'é na otro manera. Pasobra e hopi hende ta kedando spontan tambe pa e programa ku loke ku turistanan ta papia bon di Kòrsou. Esei hopi hende ta kurioso pa sa, pero mi awor mi ta splika online debí ku mi no a haña hopi. turista, hopi vlogger no ta butando kos mas di Facebook te e mesun hendenan mi ta haña ta p'esei mi no a bin bek pero awor ki mi a mira manera un tres un tres sinku vlogger nan atrobe buta kos di Kòrsou kuminsá nos lo bai buta kos di Kòrsou i tambe programa tan gusta ku bo un di bo sigui fiel siguidó ta sigui ku ta Kas i Mansion i Kasteelnan Bandoná tambe ta bin bek tambe ta bin bek tur e programanan ei ta bin bek nos mester a wanta nan un ratu pa nos hasi un tiki kambio den programashon pasobra di djaluna pa djabièrnè Positive Media su agenda ta yen por e por laga keda sin bin live pero e ta post kos tur dia anto Mi sa ku hopi hende ta verwagt e notisia di anochi bin meinta ku tur e kone pero nan ta bin bek si. Poko poko pero sigur. Exclusive danki un bia mas. Nos ta tene di otro atrobe. Na bo tambe, danki pa e espasio ta brinda na ami por ta den e programa awor aki y tambe di mi parti, di parti Exclusive Productions Voice Bites, ke desea bo hopi binti mas y tambe sigui dal bai, sigui dal stapnan grandi pa asina no solamente ami, no solamente e fiel siguidónan, pero pa abo tambe personalmente bo logronan por sigui duna fruta y tambe cu nos por sigui brinda e oyente, e followersnan, no solamente loke nan ke, pero tambe productonan riba nivel nacional y tambe internacional. Esey ta sigur. Awel bon Exclusive pasa un feliz mardugá. Danki pa bo tambe. Aki ta feliz anochi. Nos ta keda in touch. Nos ta bai manera nos ta bai manera un un tres minuutnan of un binti minuutnan mas pa nos sera nos celebracion. Sigur sigur. Bon, pasa un feliz anochi. Di nada si.